Ao o nofo pea na wa'u I lo ma'ainga malutina le tasi aso. Ono o whaile sa manatu whapea I atea. Se ia I ulo ula Mama ia no fo mai Ua o misia oe ile ainga Aele mawhai o na ngalo o inga Mama Tele ya te oe, oe, o lo ufa amoe moe. Aluia, o lau malanga mapu ile langi lo sanu moni. Ta feilo a I se a soile si. E funga pea I lo ainga O inga Tau sa afia Malo alo fai so o se tangata Ua fai mamoli mau I lo ulanga Tele ya te oe, oe, o lo ufa amoe moe. Aluia, o lau malanga mapu ile langi lo sanu moni. Ta feilo a I se a soile si. E uile fai ngata ma tui male o ona Ae pulele atua ilo ta ua ola Alofa angaolo Tama tui male o ona Ae pulele atua ilo ta ua ola Alofa angaolo ainga Mawhana utangi mai ala Tofaina oe tina ia manu ia lau malanga
Amaro, Carmelei, Penaman. Amaro, la ropa, Bacay, la Niñez, Lorino. Bacay, la Usuma, Pacaraya, Mopama, Consana, Capucaba, Yamara. Bacay, Capohulo, con Wangalei, Morocco. Mga lori, Kenya, Kapuma, Pagacay, Kenya, Lahay. Ayun, Capohulo, Pacaya. Wala na kulit ko kayo kumag ay mangmang kayo. Ilayaw po. Ito nyo ngayon, wala alam kung sumaswat na may gawa ng kapayoy. Kemas kayo. Ako kayo nga, maramang parak. Wah,
ia whakawhana. Ia whakanana nei. O manu whane muu whane ati. Ia se hoi kono mangaka. Kai le kua ko ai sa ka ku la le ku na wa ni na wa mauka ta ke ku na ya pa wa wa na na ni ka ko amaka stesi samia mai stesi ya Tele lo matu chamai lan. Kali fa li ali la ufio le vai no le pia. No to ai fanua le sao lo alido. Amalu le ainga. Ile to ke fo ni so matu.
ngata ko lea o le kale sia o mato tonu iau ba venga au familia mai family nai mato a ke tai tele le nao na mato tau nao na mato to ma natu ma mafau fau ai fa tino e lau filo me uma e tapa sa oe lo mato tua me uma lea lava lo mato nau o te ngata soifua ke ta e fa tino lava e lau filo o mato tali tonu lo wanga le lei i oe ma fa futaia lo wanga le lei wasa e i tua la lua a moli mai le sa o loari lei o tau nungu i mato nungu ma le o le ai po i lale vi higo ma le whakatai i anto i mea silisili ma le mato o fie i lau whasoa ia e mese o lau fua i le olo a whantinata soiti mato o whakatai le anga le lei o lau fio i le pule toa la wo fio o le tua le ele a ua tu tangata la pule toa le anga le lei o la fio wa mi ai le totas ai tu ua i manto o tote manto ka talo le fa ba o la a ta peina la wo fio le loto fa ba ma le tinga o le lofa e mafua o no le oti awa uma ona e tari whali ali lo mātu. E iai i whamoe ngai tu atu le tūnga mau. Le ale e whamoe moe. E tā pena ai e lau whio. Le toe whio mai o loa. Na e toe whātu rai te ngata anu o tō. O mātu ta mai le rangi. Mātu sāwinga o le nei asu. I lo mātu tina e pele i o mātu loto mo mātu whamoe moe. Alo matu te talo, ma la matu o whatau ana, le ali, whio mai alo ngā. Te i tai tō lua mo matu la ngona mo matu whamoena. Matu te whanono manoa i la au whio. A whapere nāu le talo. Mautu le vai e peo le tala i mali e ma vai tue la. Le vai na ola ai le kanata soifua. Lo matu te mai le rangi, ka sifo lai vai atu o ene. Vanga le nei no mato mori ona o era mo e fai meto mai fai mea e ma li ai o mato la ngona mo mato fa le ala vale tinga o le oti mo mato sa un mo mato ta tanto que pelo ai mo la o fio e no fo ani pe mato te taro le o fa mianga ia inga e fa nau no to fa au ia me se ai no lua ia o le mato nu nei le tampo i o le mato ia ia i pea le file mumba o famile ia familia fo le mato tu tata ia fa pena o na folo so fa le lava o mato ia uti pupo ina i le galo o mato tau la mato fa longo ia usi la mato fa fo a o ta pena e la o bono se o la fa le nganga e leo a o mato o soifua ma ora ang nilay may na ufio de Elias. Mia i pe potso. Mato vole atu ai neme uma i le swafo o Yesu Kristo. Amen. Tiene la balón fluida, una uawi loa yapa, esa bubani, ya le poa, ya ta, ya le utumon, ole mon mau, onyola Yesu Kristo, una tala linde, ole fa, ole mon.
leo se aso whanua nofo ki siana kata. O le aso kia kia. O le aso ua lewa o na tāpena sa uni rai te whani whatutu. Te kolo i si. Ina ua sa uni lama i sila la. O na mo moule ia. Te whafoi na te whafoi. Sa uni ma whataka noa. Sa uni so tai Kristi. Kari na Kristi ni ata. E ne ma whai na maka. Ele Cristo, a tusa mai tu, o mundo Kita penang mai, alusi, molesi tu ben. Walfa sia. Alului pun nama tatu tu malam. Pak ia oleh aingali kerana pelu. Apa itu jalan macam rutin. Tausi sama kali pula aingali. Bola ya onga dalam maluku. Sahabat mangiai maleloto fatu tele tausi maleanga nindei lutu le uma nama fa ona pessoa fama ao seu tanto cima lá tanto luto fatas tanto toi tu ona isso esse ano na Tatu, ele maliu, matou miola tudo, na que nova faiang, olha, tanto numa localização, lá ainda, tá, benai Tatu umalaba, olha, o malama itu, lá Tatu saúnya, também foi a peola peotida o tamata lá saunia e tatu palenana e temium peola ele tinha mas peola faz isso é a mulher muito e olha aí ali a missão para ter full tatu no faz tatu poto fantástico de neio é muito mal. No sauso tagale no proyecto de Sosman. Es malo, leo tatu mai deu. Ala sauwa tu usalo. Ma fuesa. Mai leo. Ale avier moli mau ya yo. Falta no fa longo fu leo mai. Wa fa pe mania. Ia itu, ia vote, ia mata ini ona po, awal lah tu ngaluan, mulu, ia tu, ngaluan lena, ngaluan oleh Cino Malangang, mau ni lah, ia sevaeng lu, mau ada. Mungkin ngata itu tua ya ina lu taman hati iya ya ina itu suku masih kualitas waktu ini lu waktu oti tapi ti awal jadi itu bukan itu mau mangan enggak kalau pokok sosoknya e outro talo e aqui não vou matar panela aí cagando
Wow, tanto uma ia upa mata le ia la foi na mai le ave seina le ia pa ana le kei mai pa mianga ono lo ku pa ia lo ku ai ngale la pa ma polo sila e ku pa mai mo mai masan ko dan ko la ko no mama wa ai ngale mata tu bes wa wa malo ang alilele ni dai ke nganga le tu ko kai na ta na lunga mai na wi ai ka nganga ta ko kai ya ta ang alilele ni ang ngal tu ko ko yesu ya ta tu na linga sisi na ya sisi
kalau dia kasi na saya dia atau dia atau kalau malangangan los moralo manupasele ya tu lo pasele mengaku lah oleh taruh ini ada perlu. Ini karena nama mau pakai korban, mau pakai lama, cuma lekor kain mau sama apa. Jo pakai lekor sama lain merai, kain cuma yang dia awak, kain ini tarik dia. Ini mau kau kamari. Nah, ngayon po, hindi ko nalo. Ako puro ko pa muli ka, kung kayo po meron ko lop. Nalo pa, kayo din, nila ba? Ano, tamang yan, naliyas. Eh, mga ko sa kaya. O ngay, ayun ba yung mag-usong presyo, kulang nga lang ang upong upaumal ka bumakang ako kaya. Kulang nga tayo po ito. Ito kaya ay nangay mo sinabaya. Ito nga, wala sa umay kung pamakan. Ya casi. Papá, lo le. Ah, bueno. Uy. Nah, suaminya sudah maju. Mau lihat sama lo kusna. Kok boleh lah mak kita mau. Mak dia sini mau pergi. Ini dah pakai ya. Boleh mak kita. Kalau mak punya kita pakai hai boleh sang padang. Apa dah? Mereka hukum lah. Ya, dia Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me
that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Una conquista de lo que date. Ya apa pele eu le fui na rema. E ala na ni fai a muli mai koko ma. Na po a famua o me ngeo famua ku. Na na fai na pe po. Ya. Na na fai ale o fai na rema. O le li fa na o fina na lo le ku. Le o pa ma o aku ya. Me so ko e kai yo ko o tawina maka. A maka mai la mai le. Mulai ba le ya le o fa ko ui no me kai. O maka fa pele a ila ka. Pero leo es para los forma ya la ya cuida mal de forma o le a coca con muri o le mal por el caco san guaya vai kim pula ese por en medio o le pongo ahí no le a salas por ahí le tu pa o ai foi yo o la lo lamba e le cucu fu mi me fa pea ya la cucu ai sea o le manu o le aso le nei le fai mo fiere o ma cuela o se lo mapua o le mua ko ka le lo mapua ne o me fa na lo ko ai na o ngi o ko mai ko mai o ma ko mai so e ana mo mai so ni mu le anga era lo fa ke le anu sira
le ngai le ku e dalo ngal wenga le wa makamea o le fa va anga ka ko waso le ku e dalo le so rusila le anga we longa ngal wenga rusila ko ngo mrie lo ko wa inga o le mamalu foi le o le yaso ele ngi me ku ya kafu ele ngi me ai amu ia lo ko wa inga ku ko le mele mo mako fa pele o ngal wenga le fe ngal wenga ya fo ile ko le al kala ka ko wa ko kai mi tunga ta ko kar sile ile tua ya wi sao pa fekele lo ko ma wa fu sele ngi ya ele ko ole ko ele ko ole lan ko fa ku ku ile ko me u fa ma kala nga bala nga fa la ya kala la yo a ole fa na ya aquí mo que ya kapena sama lo fa kama ya aquí no mo ni sanga ya kasi ni mo ya lu kalau au ya apa mau makan ya el lelo pa wakta ya la le ka ko se foi la ka por ka ya no le fue un batan ya au ai era con fe pues que ahora va de ka ko era un poco que manera ka ko se lo que que te va a ir más que ka con fe que ah ya me pardon sí va ya no va con fallas como ya ngalo lo ko ngalo ka ko ngu le ai no mai fa malu ya so una ka u na au ko wa ku ngalo le kurang ya le se me fa ngai le ko la ma ko lo ne ke ya ka ko fa ma de fa ya ya kaya ya mereka kau awak kasih orang, mereka orang lagi yang mau kembali.
Vai a vedere un po' là. Vai a vedere un po' non può avere
Kain maaf. Baik, maaf. Dua. Awalnya Pak mau lihat kumai, mau kaku. Ya. Kalau Pak mau oleh ya. Kesudah mana? Mau kerja kan? Mau kerja juga. Ya. Kat. Ya. Ya. Baik mengaku kapal. Ya, mira ni kuai. Oleh baku lagi di Bambang. Ya, ada ni penyetu. Ya. Sekolah kamu bego kasih berai. Sila, pabusi. Kai untuk kau. Semua kau kan. Kai amaros. Kai udah pakai dari lain. Ngaku ngaku. Kai ngaku. Ya, kalau saya kau pun maga. Kan tahu kan ini. Kai. Ya, semangat. Ya, oleh sisi magai oleh pun marak, oh yo. Ya, magai. Marang balaki. Apa ya kafu ya. Dia lu sesuatu yang ya apa itu? Yang dia nak kamu promosi ya akan buat fortaleza. Orang apa itu lu buat lalu orang yang fokus sak on grupo apa itu semua mengenali semua dia semua pun ya obo itu nama orang pala nak ada rumah dia pak orang ai sini mana dia dia nak rumah dia sini mana ai sau dia ya dia dua pak mesti dia buat apa Ya. Mama makan mana? dia Ya. Oleh sisi enggak? ya kalau ya dia Mga ikain mo. Mga isang po. Mga isang po.
Ya. Ya. Ya, boleh. Ayaw kayo mga pura, iwang ino, isa po. Ini po langsung may saya pula po. Alay mo bau ya, pak? Ah. Ya, langsung. Ya, kopara, kena siya. Ya. Lagoy. Kaya wama ka mo mapiyaw dun. Laule. Opa. Ya, começa um de boa. Ya, lo que pus. Oh, malihat. Ya, boleh kasih nggak ya? Tahu apa yang berat? Ya, mau aku saya merespokan Allah. Kasih dua korupsi 5 ongo pipis. Ya, orangnya kan bawa kau, nih, supaya si kemarin kayak umum, ya,
se kau kalau pa sa kami ko ai. Kalau nak boleh terus ni sih. Kalau kesini ada buat kau ni. Kalau orang mau makan ni Sanggup buat ya. Oh dia. Oh. Kalau kau mau orang ya. Ya, kako wangan ah. Kai yo con laku le. Bala la pa hosip. Ya, mai ada ku siap. Ya. Ayo kalau saya ku saya wan ku kalau saya ku lagi ku ya. Keselau ku siapa? Amar COVID que kuruma kan. Ele kan dia. Ya, baik. Baik. Kau bayar dia itu, mangulan, ya. Kalau kita ni pakai bau, saya ni kurai, kau buat. Bisa tidak? Kayak amaros, kayak lupa apa. Ya, kalau mai makungawen, ay magpipalong mas tukar, ay ano po patuku, magpukar, gabedun ka kumarulo. Kasi nila mo nang suwan niya, ano ba kasi? Yang oleh supaya ada kuah ini kuah mah kai kuah itu terlai yang kampung nama bawa dia mengingat oleh memperbaik itu kalorong dia laku kampung dia susu kita ya oh yang siapa dia kuah yang dia wali kota dalam kampung tengah pada malam sini ulama awaf dia dia Ele olhou essa mistura tá com o palma ou palma de coia a senhorima ecco o scuole o kan yang malka ko mu after ko ta ko mu ya ano pa rin ko pikir pa ko mu meu fa al fa na mana ta sia ya ui kasal para na dala yang ta ko ya para ko mo foi oro ya ma fa pikir ya karena dia kira kuat keo ini ya que lo bisa kan ya sudah le algo de que me haya era tuan jadi masalah boleh kau kamu kau Ui, leo mau ke Malaysia. Le koi fa wa inga le lau ma ko fiku ma kan. Ala le wa ka palu ma wa lu kan ya so le afio ko pa yo ai ga ya. Na ko kire so buli bu. Ni folo mo buli ka ko ma au mo ko. Si o le wa. Le mo la ma sia ko mori pa dai. Ol ba ko le na. Ka wa i ka wa ge so ba ko le fa pe so buli bu ai ga. Ya fa ma mi kere le ko ai. Ya uli masal pa mo ko pero ko awala so kaya mo por mga ko fay yo sa mako pa kala na mo mi kera mi pia kalau pakai que kau ngor lo mereka tu kadang-kadang kai kau la mati Bueno, pero ya ku ba ko kene so mo ku la ko la so ya la so nge ai ba me lo pelo mi
Ya mako ko upu ya mabuya ko mara. Ai parolo. Ya, vai o con ya, sudah kuat. Ya ko ba ya ga fa ko ba ya ya na ko mo ya fa ba. Ini dia. Kim.
Olo i mata ua le
kai sua. Awa o lele o waka opo le au pe au. O ngau whapea lea. Kulou. Kulou le whai o le maoka whakawha. Kulou le maoka ngā muoni. Kulou le lui maka malini. La le alei. Amu ia e o oti o le alei. Amu ia e whanonoa. Awa e whamawhana i la tau. O na whapea leo se manato te matai. Le api pio mai o alo a inga mai tuafu. Ngā tau te moni mai o mātou alo whaanga. I le uso. O le awhionga fwoi le o loa le ilo. Ea sa mā puta ma whainu. Wa e aile tō whae le nai tū o le ainga. Whakutai. Wa mai lava le tino le. Te mai tai matua. Nei si ona nuu sa koronga ai. Sa tautua ai. O le ala le nā o le savali mai. Whainau a inga ia ma le whanau a toafi. O na o whapea lea. O le savali mai a te maita. Ia. Inga tā lava le mafutanga pe o le tau fia. Sa ngarua i le nu. Na whai poi masui o le malo tonu o te maita. O le ana lea. Ai. Whapea. O le akam whai mai. O le tō whale ali, nai tū o le ainga. Mori atu lima se lau dia. Vai para alo. Vai de louco. Ia, vai ter o leco mais tarde. Esse vai.
kakau baale a kamaika. E kuwaku yo ko au. Awa lava e kanyoli. A pionga ile olo alilu. Ona. E apekala. Ona ka uma kwa ile mama ko. Mali anganga pa alwalo. Vai a cure, esse macarrão o vai aí a macoco mio com ora macarrão. A parte a minha e uma mera aí que mais. Eu que eu não para o vai se matar e ali está para corear. Mas não falando para aí. Aí ora não liga aí. Kalau nak saya aku makan mungkin ni, aku makan, ay, ini ya, kalau kau buat, kalau ay, apa pun jangan lupa. Kalau mau ni mau ni dah mau lupa ya. Ini pun ni kalau mana lupa ya. Lupa mau itu. Ele não é o país da lei. Nếu mà nó có mấy cáo cái này là gì? Và nó thì lại theo. Là này cái buôn mà có cái hoặc như của nó như đều mới theo. Sao mà cũng không có gì. Anh này đây mà cũng mà cũng coi vai đây là cũng theo. Không mà nói là cái này cũng mà nói. Có rồi. Thì không phải quá xin đấy. Jangan sekali kakukilo ini. Itu saya kemarin dia kakukilo ini. Aku beliau membuka. Saya kemarin dia. Ya. Boleh lain, belum sip. Ya, lemon tak. Yang kedua. Ya. Kain lagi ke kemarin. Anuan wale kafau di ai aka ya sila le ka dia kwani baina ni sila au sile le ko ya pa ka kai ko wa halile uso Kemudian sering lah. Era baik kamu baik ku pakai lagi. Kayau, mình thành một cái lúc mà một kayau, nên là quán phải khi lỗi. Ya,
sampai aku kau makan. Ya, maka kau mabai itu pergi berlapan. Aku kira awal itu. Awalnya pakai. Jalan. May irela may food na pagkan. Manaya lelangi hele toe fa ano apetinga manaya lelangi hele toyai onifa tofa fa'alomo ile ai manaya ole tuanaya faya mapulea vai mai ona vai ma nanaya ona la savalia yepe oni auro manaya
o mātou i New Zealand. E ta ulo taimi e maai ale taimi se tulo o tātou taita. E pe foringa mai nei Samoa o le afar 5 po le afar 10 e lau titiro atu. Au hi lea avea uma taita i le tātou sauninga lo pure malu pa malu pea i ale tamai kopo i le nei sauninga ia o te whaatulo atu ai fo i sunga le kopo ia mes fo i ona malu au tafa ia whape fo i le paia laslasi o tātou a fia le nei aso. O le au le to e tālai o tu mau e o te to e tūreel tā wā no tō a fio mai maunu ai le nei aso o le aso e whaasino le to fine ia o le tinafo i alu sila hanta. Tau tam whai lava ina ia maua le toa. Nene aso. Ina ua o vai do tu finge. O na ngalo ai le ia te au mea uma sa o te wina. Mo le aso nei. Tau tam whai pea le nganga o le tua sosoani mai ua plank uma mea uma. O le tatu programa nai o sisi le ifuai na lo iai le whaasolonga o le tātou proklama. O le nei fo i afi ia o taltonu fo iai nisi fo i o le te maita i alusila sa papea o na tō musu mai fo i ma fia maua se avanoa ina ia lato pai ai se muri mau e tu sai male to mai tai nei ia tonu fo i o le ata tu muni ta ia le taimi o le nei afiafi ai asuatu ai malu i puenga i le au i kopo pe hawhai ai sili sina minute o le tātou proklama. A o lei o Sofia e mangua i le whaungangana. Ai e mua o lo fatu lo i le au taita. Ona nei avanoa o tō awhio mai ai ma tana mai ao wā le whamoemoe. Pe ona iai le nei a whiwhi. Marunga fo nei aso lo tō awhio mai tana mai ao. Mesi fo i wo mai masani o ni Paolo ma ni ngafa sililangi e maulunga ai le nei ai aftai fo i nisi fo o lato mwhai o na awai le nei a fiafi o ni paanga po i wo mamai o le tamai tai nei
tātou mori mauina le nei aso le nei afiafifa paleaiga a o le'i amataina le tātou sauniga ua e muamua ona na tuina atu le manoa i se fo fanau se lato saunia mai se pese ia ona amataina i lea o le tato sauninga i le pese mua lea pe a whainga tā le ala o le taimine la tuina atu le whanau mo le lato pes ia mana ia te e umaloa ta umalto pese na to ole la lafi ua usauni pes ia le ai ia o te walawatu le taitai pese se i amataina tato pese ia whainga tā le ala ia ona whauaua i lea o le tato polklama ma le whalalu lapu
fia la la. Mātou nei, niso au whanau. O so mtua whawhine, o whapeo na mātou maore nei lau lau. Mātou te whaatau nui nei, se sauninga whaare ainga si o mātou tina. Mālangi mātou te whapataia, o na tāla lei, o e whawaia te mātou. Ia wai o na mātou ngune muta. Mātou si au koloi. Mātou te whapataia, o na neata whaotana, o whapeo nei, tuina mai a te mātou. Mātou te tāpina penai, ma mātou sauni uni. A wala walo mātou tue fōi atu ia te oi. Te mālangi mātou te iloa. E ne lau langi na o sa taimi pupu mātou te hawaii. A o i ngālu mātou mofu a mea. Te mālangi mātou taloa nei tu la. Toi sauninga o sio mātou tina o nisi la mui mawina o naso. Ia mana lei. Amani ea te kato. Amani alo mātou te kopo whapea hoi tai tā. O mātou ole mala toi swafara pia Kristo. Amen. Whapea tulanga o pas whapenei. O aso ia e tātou te waaiai se tāwale solwhanua. Toso e le solwhanua le tāwale i tua. Au aso nei, o toso e le tāwale le solwhanua. Rono inga o mua le tāwale. A muli mai solwhanua se tulau ua. Iai foi se tasi o ua ngalo ia tia o lo tātou whatasi. Sunga i le whautua maurunga. Ia mtangi. Ia ua tātou whatasi ai le nei aso. O le tātou mori mau mua. O le a tuina atu le tofine ia keiti nu savili. Ona sa uni mai e le tua sa lote Mitchell. Ia, o la iai se swinga o le whatasi mai le uso. Matua a le a iai se tasio. O sona fine masalo le atu ngatu iai le amanoa. E whai iai se molimau ona soa i lea ma le uso ia siaki. Ia whapea foi hine. Ia, whamea le upolo matua. Short and sweet is el manai. Ia. Kate. Ia lo taimi nei. Ia. Pamalua kulava i sunga le kopo malka Papel foi le maru mal pa iol. Lu sa sa mai ye. Ya. O ha o le makoa. Lu so bu fina. Piko yai mai kada maling o lu sila. O ska maru. Lu sila tiare ngamakan kalango. Ama pa akas. Kau kala mai ai o la ka whahangau. Kau kala mai o ngā kuangangi. Kau kala mai o a umara whahangau. Mō ngā uso. A uwhai aku i ai vai ui. O e ke pole. Nā ua oka mai ki Jesu o la koru manga. Ka ua i ele ngofo inge. Ngofo inga. A ua ro ke ngofo mai kua. Ia va ai. Ia kuangange ngange i ai. O siaki. Ia, o langa kala. Mai o ia lofa si o ngakuangangi. Makiwa. O whai aku ia. Lili o i kama e alo lofa mai. Ai peka iam. Wo o mai le kaiminga. Nga maranga ai le kenge i ngiusila. Wo o ke iwa mai le. Le telefongi alu a tālo kea kea. O nusila la ua mai ngiusila. Kakwea? Ma ulu sila wa mai ni sila. Aku ai saya. Pa mai wa mai le wa ka oko ni. O fa ya ku lo ia mai ia skengo sa lu ke vai o. Ma le lo ke o kama fai o ke wa ba a. Ke wa ba a. Nga. Wa
Walu ai oi e maai Lusila. E pekaia o la kova ai. Mo sui la ai. O le ai ai. E se o po liva. O fia pu ai. O la mo fa pera ai e fa me wa ma. O fia. E a Lusila. Ele é que não gosta. O que é uma lama? E a lama é mais. É uma com Lucida. A vai mais olha qual foi mais amor. A vai que foi. Já vai que salário que não foi ninguém. E a salário os que o pai é. O que eu apoio. Ora que eu direita o que não faz a carinho se você coisa e a o mal ngawal ainda mal mas que kau mu mai ngai depo marama ka e au la sokinga ai marama lola so mu fo usira Ko ika nga Lucila nga ko ya ayan mo o papise o papau leise nga ala yo fo ito fo ito e umalo la si o so o ya iko e be ika apo ika ka be pa te e o fa ale usuka kwa e pere lo pau pole ale le lo que lo fa e o maga ia fo ia ale o que lo fa e o kwa o uso o que fa ia e fa que e mari ia le iska ko me ma fai pura le di yo ora o dia mai al kanga kai la ya o ko ke al besi a mi al ko ka ko ko ya le la ke ka kala ko ni pura ke mo fa mai lo ma ke fa ma lo sia que era a forma que era que a forma o infala ao ano que fa malo que pe e ali ela uma lucida eu que foi o manhã o asa foi o lucida foi mo sabia e ali lá foi já que marang fa foi campo yang awak dia lah yang ini yang masih ya kali lu orangnya nak apa ya kalau mau orang awak tu ya dia ke mau ya dia pak kan tu lu kan boleh ada asyik boleh ada kan awak dia ini ya power tinggal oleh ni ya apa saya kurang boleh kopi ngali ya tu ele umisa o kalama pawale o maka ma pelo inga msi uso maka la ngoi sila o pawale o langa kala alo fa sia nga fanga mga yung ang fanga uye ingi sa mo ya masiaki ma ingi de ingi sa mo ya ba ina la ingi sila ya o ba ina le ingi sa mo fa maya ya lo fa maya ya o fa ia ki ba como foi luma manguia luma que foi fo ia sa boa e ande peido ia ai como sa o que popoli ia foi mais ia o que era o popoli até me casilha o que malo eu foi a o cara ia malo se anga bo kai ali que ai foi mais
ya fa kaya fu ke ni ole le ke ni ole ba no su ke pe de a o e nga e fa pe ngam o fa ya ai a fa mai le ma i de si ba ma ko e a o fa ya pa te ka nga ai o ma ngofo ma fa ni kala wi si ka nga ai le ro le ai le a ma ki kala ngo ma ya nga ngi sa mo kala ngo ma i vinga la nga fa nga o de ngi sa mo i de le a o ka wi o fa ya kwa awa ke popole fa sa mo la ai kala ba ai ka ba o se mo kwa le ya o sa wo uma ka uma lo fa mo eu sou o que qualquer apo cara o já o uma apo eu qualquer uma apo uma qualquer já boliviano o fang ao lấy ra mo da kaya fa pe ya ngalianga la fa ngau yo oi ele fa pe sileanga o pongi ya ai fa bem ngai kala ya kia ya o sa ia ya se me ma fa o kama yo fa pia la le ya ko pole fu pole vale fu nga ka mo ka me tia la o fiola a o ngai ke ma ya ai fa ba yo ai ka ko ngai ka ba ti ngi sa i si ka pa ye ya ai ana la fu o ka me ti la i si la ai ma lo si ai ke pa ai fu ai o ka me ti ai le ba ai lo fa nga u lai sa mo ya ai anga li aka mangufo ma fa mai kala la ko o ma fa mai ke ka ru fa ma ko o ma le wo sao ala o ngufo mai o ali wo sao o fa ia ora la me fa ia ora ngufo ke nge ia la maru musi ora ngakala nga ile ma fa ngalo ya kusira ai mai se le lo ku la sa fa mai o ia lo ku la sa mai mo mika a fa e o kala una ai fa mai ma go wadu de lo ku ma lo si de lo ku wadu de lo tapi ya le pa kan ko e ak dulu ya ang sa ya nga rumufo ke le ak dulu ai fa dia mo wal dulu ya kala fia nga fa ma ya ke ya mo fa ya ya ma fia ya lo lo fia pa ma kala ngo ngi o wa ya o le la ya fa singa ma le ne ya e ma mai ko me ke mo fo ya alwa ye ko abe ko fa ngau ye ko makal kalango foi ke me malia o ifo le me e mai alo mo ma isa mo ye mo manga ku nga ka me orang Italia sia orang o king o le wa numa ayo wa ku ma pale di fa di ia la pa ngau mai mo ni kala o papá, o que popole na me, que popole o ya oia, mas popole o ya oia, o popole. Ai fa kai que mole ava o uma ia que, minha, e aí foi ali o cara que ele fazia. Já, wala mai por foi já o fazia com ele, kai dava. Ya. Pekiki o fai ko fai mai se pak. Ole mo mauna ole to fine pito I matua le Yamato. Ole o sarote le la so. El homem Haliguan ya fai ukulang wa are umali sumakua ya kakomi ke makai ay o fakai mo o fakai ya te o zauli do lava lava mai le pesa mi hale o nuso amaro o fakai le au koko mo se swan maliwa lotsa ya
Kasi may makukuo mo le mafta nga mali uso. Pauliale. Pauliale kay mas tayo olo nga di maya. Kasol. Wa. Pasia o yung sila. Kaso ulay si. Kay mi wa makuha. Tapi ano ko pasia lo ako pasia ko maoy. Komisia la maya. Kamu saya so so kaya ba mo? Mas kala niya sila. Okay, oo iya. Oma, kaya lo pisi ba nga. Ay bawa so kaya ba mo? Okay, oo iya. Okay, no. Ato lua ko sila fialo ng kalaanga. Mga winga. O yo sa nga sa api lofa. Yan pa kasi uma yame uma. Ay pa ikalabalea. Tulo. Ore pa ikala kausua. Ele kai foi sa makala tis. Kay ni ma kay malanga ko yung sila pa yung ma filo ko mai lo so ipua a ma ko pa kasi yung sila o yo se uso lo ko lo fa lo ko ma wala lo ko ele yung nga ko inga ni pa ate siya bisa ako sis sila po yung kay Farah. Wala mo bawa sila ini usok. Sa wale upu mai mau mafta ma pe ang leo. Ai nei si fai lo to pu le la va ta ma lang. Awa vai vai. Na to te le upu o ti lo ta to pe o la pe inga ma lang. Wala mo bawa sila ya ti so. Dahil mo sa mga lalaban. Lord, sila si Otro di sua ko is amen. Yeah. No.
mafukanga ko fingere ya kele ya nakala au barka ni fasima ala kule inga wa ifabla beko ya wa ai mura kia o mero nakola ya va fe ala beko kakwai ya Didi ka ba malo to so ni ikafanya za kwai au so le mea hake no wa o mea nga o fu ka o fu ka o mea no mea nga ai o no no ke na bela ia va so no le es ko pe fa sin ya ka ya a me lo ko mari ya o ko ma mi o ya fo ya fia ho ka kala ba ko ma lo fia e na ki pe ke e kala ho le fa mo so mo pa wa o te fa pe ma ka so fo ai le na kala ho le fa e ma ki de ka o mi so wa ma ka ni ho le mo wa ya o me na ya okay, my ya kawo solo mo wika. Alexis. Lucy na kele amo kuwa ya ine kemawa. Pero sa upe ya kelo le ya Lucy na kele mo. Amo foi ko kile na fa au fa. Upe o se ya so ma. Ya aso se kai ya fa ku. Ele ya fa Listen, que foi a cozinha dela aqui que anda lá. O que ele quer meu ao pai do céu. A cozinha dele, quero o que é carro e que é o cofinho dela. E na mafukanga bukamaka. Esse é o volume. O sim ai a samia que loma. Que loma é Sumba, kan mo na ki at si ya ya isi fa mo si au mo de so au ai ho e vai e go sia so o peor es così ma qua caro si o me han no fa manda ya sao ahora son él decía sofá no adesso uomo di uomo così così o manuela essa o fanno o chi lo conosce o che lei lo ora la vuole in quello fumo ma è fanno ana woki kinki solo kisile mu o kere yo kikina o kere ko fineda ya ma el ultima alma ile ke kofi ai o kivaskai o na pikina o ke o halbu tino e o ke ya ki na ka bi rofa le ma se vai le ma io la ki wa fu na va i wa kau ma no kau di fu ma era ku e se singa ya solo si da fa ma i mo lo fu che sa doctor ma vuole fuori o che chiama si chiama di farmaci e lo è formato in ama o mai bane o mai caída e a sua o sai eu mando la sua o figlio o sa so se mi fa per voi e si fa volere un camo prima di uscire a Malua
Koua, hoi mauina, hawa, manga yela. Afkai foi, kai kai pop, no musa, haru foi aso. Ya, Paulo se tu, o que foi kuri, só foi isso, amém. Ya, fakta. Fakta mo lo manua. Dapat bere sa manua. O tere mo ma. Ya, de watu in mai. Ya wa o le siu so Lucila. Na o sa utsono le aingan nei e pato a sepulu balo o tau sanga. Ale wono sepulu malimo o tau sanga. To sinama o talo ai lava o tau tua. Le ai ele se pato lu. Ya ai fasai e fai la mon mau mama ftanga ma Lucila. O mama ftanga ma Lucila e pela mo so uso. Ele ta ua o Lucila o se pine fai mai. Menana o sa wa I a o ta pena ia te awole. O mali o Lucila. E o mai tangata fai se awole ai mani se au. O uma lenga ta pena. Fai mai loa o au te alwe tui o le mpuka. O fai atu. E anu tenyo le ai ngai o malai wa alele. Ai o mai fine fai me ai. Ia le ana o anu malai wa alele. No wanu wai whaatali se uso. O se tina e lofa tele e atia. E ala na lofa Lucila e atia. O te le vava ai poi lele. O te wa ai mai lo o whainga na te au. E o la mai para au I lumai. Ma whare nei o lo sila fia umai. O te sau lava o te fisosoani. Ia. E o nā loa ia tamare a inga peo na moli mau atu. Te sau lo I a Lucila. A peo te sau I ta whao ia Lucila. Ma ke ora o ma lafi tua. O wago le la sau e mai lea tala, ma lea tala, ma lea tala. Ia e sau le tamare a inga. Walu tangata sa tua ma iai. Ma ua mai whanau. O le ala man mea mati whai atu ia. O le na whaina tua. A mai a poe se tupe a maa ua. E lima sifuru lava I luna. I lunga tupe e mai a maa ua. O le se tua iai. E lima vai istai. Stina alotu ono. Lucila. Ya ko se seo nei. Tangata I tonu tamafta. Ya lo fa manga lo mai ya. Fa manga lo mau. Fa manga lo se ofana. Te lo fa tele mo. Ele na va sa to singa enteni. A ver lo. Lo ngalu e mana e fai ma tau singa ia tei. Sau whapea umalo na ola nei a o iai. Ai pangarea. O alofa mai na wai a maa ua. E manu ia lau malanga. Tato e whaila ai. Nia so e luma. No whaani sila. Whaftai mo rawa manoa. Whai e nemo le ma. Isua whai Yesu. Amen. Ya. Leo to whafonga e nisi fo I o morimau. O uso Lucila, ia whape fo I le tongane o Lucila. O te nofo ma o mai tau e morimau o le vaenga lea. Ioi. Tele taimi o te sawai, mataltal noa ma le tofine. E taimi whapea mai Lucila ia te amu.
ai foi a sa vali mai le ri ina e sa o e si mai se kupe e ai kala kupe angi ka nga ka mai ale asonga fua se ka ule sa ya ai wi ai le au te alofa ia i sio tongane le la ua malolo nei le tofine ai fe mai shaki e le faina o le ola e ya taloki o le a o anga ia to tasi ya le mori mau wa ona tuina atu le o amanoa e nisi o uso a mi mamae e neita mai ta ai to tasi lava le mori mau peia o te langona e mele misi o sia o hani I love you falau so saulo kasi minke talo falava le au paia mare walo tamalo si o marie tai no marie mare ai ngala poco aulele o lu silahanti o lo mori mau si ava ko lo mori mau e tina e o lu sila o ave alo fakta mo ale tamale lami langa anga lele malanga alo fa o fai mai tato uma pa manui ai tato uma ia o lo mafuka mo lu silahanti ore kenge e social life ore kenge e fia ore kenge e lele ore kenge rea kai niuma e sawi oi i New Zealand e le e sau mo foi ake au e le vai pe fa longo lo karina e fai maru sila se me manga o ai o never ever o ko fie fai me le le ya le kenge rea o mafuka mai le kengerea e re whalonga se kaimi e karangoa mai lesi e karanoa lusila la kou ainga nei au ke sawa nei i malie o ke fie wa ai are ainga e la karangoa ai lusila te fie feilo ai mai au ke fie ai o lusila o le kengelelei sa o ai kara le fai mai Yesu o au o le ala mare mongi ia ore ami ore kengerea ami ore lei ore kenge e kaukala sao ore kenge e alofa langa fanga ukama o wa aya peya langa fanga ukama ore fanga ukenge ore faina fanga ukama o lusila peya la ko fanga ukenge alo la ko kai kolua pe se fanga ukama because la ko kolua ya ke au e fai uma re mea uma e ke vai e ngai yo e fai na ore cause la ko tina e lo ese le ke le tina lea e ese kai ni e kalangoa fia malanga prata lea e ko ea ese manga ia e ko ea la ko ore kene makua lea o kai ma sa lo ke mangai ala ko mafuka molako ese ala ko anganga o kai ore kanaka e kai me kaukala mai ake au o te ko ama aka mafia o fai kai o a wepe o pai la ulu fa pe ese langa kala fai mai ake au fai mai lo kai ai sa hoi ma ko ai na o lo makua kai mo ko langa kala ia o saloke e fai aku se mea ia saloke pe faariri mai e a pe au e pe a au aka makoe mea pe fie sami kokongo ainga nei makua i free a o e va ai alago o fie le tina lusila au lele langa amio malanga wei e sa wai o social life e wala kulua fai a ka siba o au o social life fo
E makeoa e fiu se pasu e mafongu. Ai alua ke ia. Ia, ai ala kura se fa e vai mai mawa. Fai ako ko e mawa ia lima. O fia tere fa ngoa. O Lucila la sa ungi. La sa mai rei pa pe la fa fose. Mea o te fia o iai. Alu ia malolo. Paware mea o te misia o Lucila langa. Mga amio o le fitinga lelei ma alofa. Pafikai alo hani. Ya. Ia kani fo ilele e musu aku liskanga ka. O le ko wala o sefa. Ia se konga. E fia iloa fo ile. Io ile. Ya. Famai le upo e le lei ale mo korpa ua o sila fia mai loa o le kamai kai leanga mo le mau le kamai kai ngai e ia ngisi pe whawhenga mama sang e oe e kemi nga mama sang iai o ke lei ango ke le iai a o le kene o kaime vini mai a kia o kera koe mai se kupe ia o le aso vini mai ke la ko mai se kupe o uma mai nga kupe ia kia ia o le mea langa nga liliu ai o wa no fala iai ioi o ke le pelo o le i le sunga le te mai kop o le mo le maua a hine e ia e mea o ke fia fa sa o lo sa o ngofo siaki mahine i ngava i kaimi e sfuru ongo kausa ok manga kua le aso nga o vai aku o mai siaki mahine o whape aku o whialea o nga ngai kia o ngai e oe ia le a o leo ki whanunga ku ngei o leo koe si i lunga sfuru walu kausanga ia ai le wo fai aku sfulu ongo kausanga leanga io ole e tai mi o te fia e fai a sa kala ile ko finga ni ole ko finga nge ke le a ka ni make kala ngoai e a ka ya kala pepelo mio e fia ke le po ni nge pa fai sa kala pepelo e le ngalo ya ke u nge ko finga ole mo ma wa sa lo ke le fa pe masangi sasa i e Lucila sama ko yo wika ya kaminga ya Lucila e mi sasa isa loki la kikila nga sasa pawanga me o ke kai ya pole me e fala kiki ina nga sasa ya nga yo ku fa finge mo uso o ke lofa ke le ya la ko ya ia mai le finge le o sio uso ia uma lo le ku kule le vangoa ia le finge le o boy ia ese se o consiglio fia foi ai foi se uso po se kuanganga ia Lucila o le li le o le kaupo e mo ia le onga le fangaulia Mula kano sudah menceritakan sudah ya, ya, wow, berarti yo boy, ya, mato tama inufaya ya desa, ya, semia uya sabai tama tu, I fari ya ai, o kapina mato mafu kapata sila pa mau ansmo aku pe manisa mo, ore boli mau puku. Ona mato no ia
E mamawa taimi mātou te whiratai ai matatanu ai mai o antisilea. E misi fo inga yo ankusia. O pawa taimi te whanongo yaso ia. A whape e ofa koe e Rusila se pulingi ro kama. E misi ro whanongo whape ro kama. O le makwakuruko kengi rea. E lawa te pero kengi rea. Peale kanguranga ofa ia ia. O tepe. Matai whai si o kinga ie. E mai kāru kama. E hei. Awa hika ke rea ofa me kākani rea mai ia. O ngā mio ia mako kama. A whapea fo i aso ia. E o whaare e re whikau. A whikau i kai make. O fiese no kia e whikau ia. A wa e kuro ka māma e onko whawhinge ia. Ki ngāmbe kua laua o mai. E whongare i roa. Mai. Kua ke e whai mai o siri mai kengi. Maro poi. Kua whai mai. Oi. Wā, kule nau. Ala wa le bongo mai roa kule sa wari mai. O minga ia maka mai leka i kai mwhainga. Nga whangaro whai mene. I mo whamkarangua ai o ngaki o ia ngā ku whawhinge ia. E se fo ia mako mawhukanga ma. Pai o antisia mo anku. Mata te whai mi pātasi ia. Ia. Atonu hore o pāmai mātuta ma. Ia whai mātou masui. Ine nea whiafi ia. O se mori mātou ne tina e o Rusila. E tanta foi o tarofa. Tarua i nei a mātou penana. Tātou i asito ta mā. Ia mā mātou i fo. Le mātou puringi. Wā peo tārengi are o tina rea. O le whainga o puringi. O le tārengi rea Rusila. Ta penana o la loa i nei marie. O le tina e o lan tārengi a rea. Ai mātou te alofa tere, ia tina o mari, ia tōne moso no whanga mau, i le rangi runga, ia manuere whiafi. Au le i pasi atu le taime nisi fo i o mani au mea mai fo i le tūwhina. Ia nisi o le whanau e fia mori mau, e tasi an minute, o le awanoa lea o tōna e le i maua se awanoa i New Zealand sa lawe le wanga lea sa moni maui o le inga lea sa whai o ia ai o tōna o le sai nei ia o le awanoa nei whia enge luaka ko minguke ya vele ngai kulai mo mua ngau fai rolo ngi ngaka ia wau o sasa o le longalimba le alfa ngau lo makua ai le alus fam kalanga e mo mua ngau fa kulo le e kalalia de suole sunga le apisel maun fusan me sere paia mawalunga le ni FFI i tupu mai tamari ai me sere mamalu avis on fai una tatu mon mawina le ni FFI o se FFI o se aso FFI foi le e mon mawina ile aso se o mato tina e uia na wa Pailangi le kolang ia le mon mawina le to sang i fia mai ai o ngaruenga le yo le ngitina sa to a nga mo to pe a nga foi le kalesia o fai e on sa to mon mawina le ne fia le a los fam taranga ia o pai ama malu ole ale o yas a tia tu ai turanga palupe o le fia ia ai ola alo samtaranga ia fia vala ua tu se o mato wainga su mai se tope aku ka ko mon mawe kasia ka ko kai pa mon mole rava mal fanga vala ua pui e shafanga o mai se ka ko mon mawe o le kele foi ko kama
Wa ka ngalo foi upo mo mawo. Wa le ngisi we. Lango mai ma sei. Mo mawinga le ngai afiafi. Ako ngol ngai afiafi o se afiafi ese le ai tono so mako wainga. Tulanga foi wala upaya le tua ono le mastanga. Ya. Pakope mai wave kai. Koi kiki umar ka ko kai mi fasala yo ka ko. Koi wala koi pe ni siskinga ku aku fa mo bone. Yeah, yep. Hello? Just 1, 2. Hello? Hello? Yep. Wala aku lang mo wala sinalain na siya. Kasi mo mapupu. Kaya matamay yun mato. Ito, ya, una pasolot ko ay lola yan. Ja, 15 minuten. O lo swafa o Leanne. Ja, o sima whanaulia. And there's 2 missing somewhere around here. But le tele ni upu just le maftanga matina great person to us and a loving grandmother to our children. Always gave us advice on things that we were either doing wrong or things that she knew we could make better, and we always accepted her advice. And leo sitina fo e mana o nimia e no fo au yo se longa pe ako. Yes, in ke mga wai o is there anything you need? Ya o na ya tali ele ai. Ya it's on fire. It tells you if you're fearful in a lot to New Zealand, you find on the mat to tells you and spend some time with her as well. So we will miss you, Mama. We thank you for everything you've done and all the kind words and the advice that you've given us. Yeah, Manuela Malanga, protect. 2 minutes or 1 minute. Yeah. You wanna? You want to? Yeah, o tele time ya lo taufa to tamaiti ona wo. Yeah. Tonu la fangalolo le ya fiafi le tulanga mon mau ya se mon mau pupu mafutanga martina sama mafuta ina Samoa. Pe wa sa fa matua mai tina mai fa na usa ma to nofu yo fa na fu pe ya fa na Israel mala to man o watashi tama ya ese mo ya la to tina ya sa tausi mai fa mauli o no le tina o na ngarwe ngale sa telo taime tala no ala va ya tia o na wa fai malanga uso matua ya tu mai fa na ya tia o te fa wa wina la to ngarwe ia sa fa wa penga wenga ono le anga le ni tina malana fautua se tina ese le ngau i le tamaiti fa na o lan fa na e uia fo ina fa longo tata mai ti tselo tai e o to silfia lo matua o na ita e tautala li upu e to ya pa u ya i male sa mala tamaiti te tulo wala fiafi a o se tina inga le lofa ai fa tonu fa na wi ai loale ya wala ya ona savali ai o se tina fo e titi fa tama ele tusa na ma to fa na e a fa i uma fa na ona tuana ia fa pe fa na ona uso o se tinga e alofa o se tina e loto tele fo i me fa tonu ma to wainga e ya sila fia ta tonu ia o la nga nei wa bonge matai tu ro lava a o le tina nei e o pea o io le taulele o io le tu la fale lo mato wainga o ala favla ve tu putono la inga nei o le tangata la vale tu msavali o ia fo io fai upu e te to ai lo pulo lo tina ile lo toa e o nga ngwenga le sa fai ono lo na lo fai ono tuanga e fa pia la inga
ia ona ua o malanga New Zealand sa o whamawai lau tina se o walu e sa ili se manuia lau whanau o lau te stiutiro atu e te malosi ai whamai tina ala e alu la e whawhia o nau toi tari ale le aso lea se o walu a manuia o te toi fo i mai lava e whai ula ngaruenga o tau singa o oi ale ai ia o tari au toi fo i mai ia lea lau o tau lau e whamoi moi ia pe o na malanga kutina ma ia sia fo i le tele o tamaiti New Zealand ma wheloa i e grandchildren i New Zealand. Ia, wola le ainga tele tamaiti ia whai e ona wheloa i ai. Ina ua tauru le tina New Zealand ma mafuta ia na ufa sosoro na mai. Isa lalango lava lontuanga i tūlanga whale ainga me se a mea nei o whale anga nu o whanua ma swafa na o toe fo i lero matua ma toe ruatu New Zealand. Ua wha solo ana ma losi le ngase lo matua ma na o te tanoa la ai na o fesile ai o le a se finga lo le li ai a te ia ai wa o ma fa fo se non soifua ai li mai son tala sa tala no mai la o ia e fia sau i sa mo e ta oto ia e mana o la vai fu i mai sa mo e ta oto e au tafo lo na tua ma lo na uso le o fai langi fo langa ia fo tino ant ia sa matou malie matalia lana manahonga ai na o toe tanoa no matua e a pe a se ita oto New Zealand bo le ini se matou ai nei o matou malo e New Zealand wa lava no so la fai no matou so tai ma si no matuna mau se tulo ia ai tali no matua o a o te fefe ta oto New Zealand na o toe sidi ai se ale me o me fia ta oto New Zealand o lo natali e fai sina lo loto tele o pu o New Zealand e tanu e tanata ma e te le fia tanu na o palpanga ia o tulanga na pe na fefe le no matua e ta oto ai ina na i te fa pea e ta oto e se tuna mau e fa tais ai na tanu palpala lo pusa ia no maliera va le tali lo matua o ia o le afa fo ia o i Samoa ia fa o mai lo aso pe ai mali e te ali Samoa ia o tulanga le fiati ia un fai ai no mai ma mai le na sa ia o tato mo mawina le ne fiati ia o se ban ma popula ma tulanga le ne fiati ia o se tinai tumu le alofa ai mai se lava le a inga tamaitai sa fa mo lunga le lo matua nei ma mitai ma tiwa i le ia le tunu Samoa i lona tofi tamaitai pule nu sa iai ia la memori mai anga lo faanga i wo ai me se lava a inga o sio tama ia fa pe foi la inga tina ia me se foi o longa inga o tua ia pa pe le malu le a inga tamaitai ia a le mo mau le e kalesia o le kalesia pe le lava le lo matua mai lona o langa na ola mai ai ma au na i nei ia o se mal popula ma le falo lava fa stai mo le no Loa mingu ke. Tarufa. Halo lah. Ya, okay. Loai sila o sila fiinga. Lo ngoi tanga ka ya. Lo ngo. O lu sila. O we. E vai lo lu. Não, como se sabe fazer um limão. Eu falo, eu vou colocar caminho, vale. O que é meio que vou fumar o vinho aqui, não? Eu ia buscar o creme, eu ia lá uma calcia, mas eu vai kiki. Eu lá uma boa, mas eu corro, eu carro. Olha lá, vai maquiar fica e aí fica
ua mokusia wale mako mafukanga. Whapea e koe sau. Angaranga kala ia au. E mei whaaifa leanga mea e mea kau ulo o ipu o sipungi. Lera i kona poko ia konga. Anga voi lole se o kinga. Ranga whanau kama. E olo ke meo mai e. E mai roa sa roa woka ia o la uisi nea awe ka kia. Ia ele komumu la longa koi ranga whanau kama. E komumu mai la ia. Mei a vaaya kua uka kia e rawa ia mea o wale koe kai me koe kio kone po. E se whainka e se pō se au kiri e mui a whai au whi au ki ringi whare kauro ma whau ki me lungo kuhare ka kiri koe whārungo hara au hūsilo ka whanga mua pe man whare wapea wa koe sau Boy, se suingo. Pape sa mau. O ma pinko. O kinga fi e pinko. Le nga o ka pinko e nga kere halu ma ave au pinko. Ava ai o pomsa. Ava ai o kora anu mo le o wala o ko e fa me ma ke mo te pinko. O pinko ai ale o mai kupe e viri o I ka mai kupe e pinko ai. Na o ke o ve de la le fala. E se fa kupu a kupea. E lo pe se le fie usu a o muri mau. Angora o leo e kau whaisinga pau ua e se kau ma whai a kupea. Tore te se sāpua o mauanga lunga YouTube e lo loko I o uporo pesi. Sa ai whalongo e te tangi ai.
fatole ainga. Well, we said so all le masu. Oh, se fa solo mai le ma fa. Mai ma no fa. Ona se boni mau kupu ule a fiafi. Eu tiro papel mo mama. Moni alo malama. Sei lava. Buang o fafulo. Ia mo o manu so ku ngai fo yo ko rum pa ia fo sin kal ko ku ko sai mal mafkanga mal kinga ia o longa la ke le kinga ai o lo kinga mo ida pa le wa ku wali mo ka ka sko ke oro ngo engi woka ore ngo ale man fai ngo e o tungare wa foi lo fai nga lumkole ya o pele foi la de lumko ole mafukanga makingale sele alofa ya ongo ole sio kinga olongo uso uo uombo failangi ilo mkuale como ko sila fia fo kingo han o kingo fora yoi palea fo kingo han aí lá se me falei com eu. Agora ele se foi me como solo me e falei o que nada ele olha ele que nada ele foi lá me pio fai o só um foi como o saúde aí comprar o melhor não coelho já olha foi o meu fai o só um foi liga mas o que eu lhe já o ele me o que já o ele o não le que o esse te ali o e o que minha foi o e coi curi fa malo se o que ele cai ele filemo vai fele
o le kinga e o se kinga alofa e ionga ko whaafonga mori mau mua foi ale i kua ngange mo ko whinge ai tunga e ese loko alofa me tunga o le ale me aia kinga le mai ia wari ia e a oiki au kisa mai vani mai loi mai mai ia e ki fia ia ki e Poi fia isa mea e mea ai no sam ale o salsa o bo ngi tak ia ai no mea ai nganga mai lo fanga me o ke le fia isa ai mau ai no mea ai mo lo maus o lo ke maus e pia oi ia e ku dei mai ai lo ku mea ai ma o kama kwari ai me ira ke me mai o li ia lo ai me ira ye fei kai me ya o ya o ke le anu ai wa wa lo mo ko e lava ke le mama kanga mo lo mo ko yang e mamau lalu le meu que mo fo ai la kwale lo makua mo nga kai lunga mere ia wali o ke fa kai la ia wali o ke lo mo wala para ko mo tanga mai kinga ia Lots of wind. Yeah. Working out lofa. Working out kaupua. Okay, longa foi o le fa longo mai. Yeah, mam. Ai so se foi ele. Lo ainga mai fanga ia lo fa manga lo mako ia lo fa le ko mo so mo fuanga mau ngalang o se mo ma pupu le fa ia ngai kai mo fa kai la fai so mo mau Willy Maru. Sorry, they don't fuss out there. Hello everyone. My name is Will. Sorry. I'm truly miss my nana. It's pretty sad that she's gone. I always ask God why they have to take her. But realizing now, I'll thank God, not because they took her, but she doesn't have to suffer from this world anymore. Yeah. Sorry, Nana. Yeah. Navi. Kia ai no so muri. Kasi se palalea. Ole ako vai le programa le. Ole kele al fanga u fa ia farfa. Ole fanga u le alusila e ko valu kama. E kongo le we ia ile
Ia lesi mo mau lea wa ko wawai ai. Ia e ko fiku le fanga. Ina kemingo wa makanga solo mai a inga wo ala ko na si alofa mai. Wo ke ia ile mai e o isi fanga. E ese o la kokina. O le ala ile o ka wa uma ile woria. Ia ngaka mai. O rusila e sa vea o ia maskinga il fangau ngai. Sa vea fo o ia o se kama. She been a single mom for many years, for ages. Sa ia kausia mai ne ngai fangau. Kasi ar kei. O ke va ai i ngai ko finge o ke a o mai ai i longa kausia o lang fangau ngai i le ngaka o i o skinga au a vea foi o i o pei o sikama sa ia whaia lava me uma lava ua lang fangau sa ia manga o foi inga ia o aku ngisi o fangau i New Zealand inga ia sa ili aku mo so la kou manga a te kai ua walau mai ai longa makai le ua kuai le mafkanga ei kai mi au ke whapei fuai whafkai sunga le ele kop mai se o malu au ta o ke ofo i le ngei epi kopo o le kapei ngō le uso lea o siaki. Le alawa e sa ua moni mau fai mai o kawa kuai nunga le pikopo. Longa a kuanga nia umela un fai fo i lea o ngani leile ma faufa. Pamalia na usunga le pikopo. Ale ma singa masalo po ua wha singa wasia si mai ai. Lucila, whawhea mai lau epon malmalsa. Oh, si iwa ai peia ua expire lau epa. Whai ngei loa. Whai ngei lau pepa. Mangu lo iai skaini. O ngā whapso kai leo waru le lo, lea se i whalonga mai lo kōrua. O ke lo kwa yo sa uma. O ngā ukolo kolo aku lea i le ofisa o le kopu. Lau sunga le kopu. Se i fisosoangi mai ua expire le pepa manmarsa o le kofingi. Nye lava mori mau ia leo e kopo. I se kai mi pupu lava. Leo wat. O le au le koe kau whailo i ngā aku le ka ua ia i ka kou. O no iai o le pepa le malmal sa. Ua o le kingo rusila. O le kingo malmal sa. Iai se kai mi ngā ua wai fore whangau le kuranga o le mero ka oko iai. Ni se whangau sa kakau whapea. Sa kakau o whapea. O ngau kamwhai le whamamlamaku le whangau. O lo sila o le kingo manman sa. Mai au o ngā alu lava i le pusa se kurou. Lo kako mafkanga ngea fief. Whafkai i kai kai. Iai kai mi whawhenga iai fo i ma waiwainga. Ai lem whainga kual ki ma inga. I nanga lafu ma moi. Ua alu le ko whingi ngei. Sau mangaku whapea karo whae. Ua uma le wha moi moi.
Ai oi lea e lei se fai loko au ke ingo fo lalo se ku aku a se kai mi lea le uso o Rusila ia ngal malmana ia se fai sau murmau ia mis fo ie o ngei au le i kuinga atu le a le kai mi le au e kop famole molea se ia mai ala le o fai pese le o le bo ko fa manga ko mai fa nga se mai ko le ko pese nga e ko va idea ai de ko nga ku le vongo volea ha usu fa manga ir ko pese usu fa manga yeah. Yeah. Fa pupu kopes. Yeah. Ya, la soai dia ma mana? God is good. All the time. All the time. God is good. Patulu watu ile kaya mesema aina ia la silasi ole tatu saninga le ya tupu moe ya ole ale o yesi tala ai o te wala watu I sio aina na mais ono sio matu so usina
O la mol ma o mato mol ma o mato wa mafutanga malusila. Se uso ya mato o stama ino mato. O la a matala mato mol ma o la mato toma fai e papupu. O vela le fala. Ai o te wala watu le whanau a whamosiribili ma milo vale o le o ta ua lo sila se tama ia a ua e mali o mai tātou whatau whai a lo sila ila na malanga e alo le toi poi mai tātou te le toi mahuta e tulou lava o leo o mai ale o betele o na o toi poi ato o mai o tina ala a masala matou moli mau ila matou pese e wawai ai foi pe pese mai whamolmole whamolmole ai paurua le leo si o to uso ala pai matou pese o le pai melvanga le ala ngā pese la pai ia ala pai la pese lo use ie lo pale au roi le maatangua safari loi o le upu ua tonu i lo urotoi o le uomoni e le ngaloi lo use so son mai o le a tamo fai lava i se mawhai e tamo fai na whapupu na mato mo ma le anga o le mato mawhitanga ma le mato kusole o se mawhitanga wawala rata pei mato o se whanau mai se whanau mai tasi o le a whai sata o na whau matu le a mato tōrane lai titi ia tulas no ile o lo sila o se uso o se trofine ia mato o se tangata e le fatua o ia no nalo pe o no tau sila fia e mato te no fo un wai fa o le si vaenga i Australia o ha o te nixi o Larry e nei sa moa mali to olua mali pana ale tama le ale lo matua e fa me melo e fa ia soia a va bem o fia va ai a Lucila ana fata ga maile vai mai o tina lo a o fia va ai a Lucila amata wapai o se uso e whama oni lo na lofa i le matatina ma le matatuma i lana whana e mo e atua i ngauta i ata maiti o laiti ma se ulo se mea ai e tau hawhai le matatuma ma le matatina e whei lava o na ia matua e le o toi tau e se ian i o mato matua i a Lucy ma ile matutina o mato tuai mai pena tu silpia e mai valele e tuli mai lo mato tuai nele a Lucila o kamato te le lope papea o ne pangalo Pea no petu o se tangata lofa e le patua o ia le lofa o ai se tangata se uso e moi lalo se moenga i le whare mai i le wa ainga o lo matatina
o lo sila la vale. O te sau le valele, o te ho atu matotua. O lo tu otu. La matotua, o te leilo bea pavivea o na whangalo. Tia masta usa matou te o mai. Ina isa moa matou tilo tilo iai. A matou whai aso iai lo sila. Panga, ia le la atu watu, si o matou tuahane. O ia le tele. Pusa malusila inei. Masi o matou tina. So whalu sila. Ana patele mo os. Jerusalem mai a fai ngalo oi ya chang ngalo lava ilo lima cham cham a fai o tumana chua oi ye pia e lo fai fai lo ni chu lo sumo le tai tai yo sami a pea e pa ia no malu la fai ngalo ngale chua a tai bo lo wa no Oia maurungo le nei a fiafi, i le a fio o Paolo Mangafa. Wo, mai au me mai. Kum fai o na potspoto. E moli mauino. Le aso fio, le fionga i a fotina. Fotina i a Lucila Hunt. Ina nei tau mate, lo nei tangata. Wau o Larry Famosili se iu. O le ala o le turayatu e whaaleo le anganga o le whaftai. Ao le whaaloalo. E tina nei i a Lucila. E ala atu lea i se mori mau kupu. Angale la i malai waalele. Tau titiro ai i le toa tele. I le mamalu o le paia o whai o na awai atu. E whataktali lo na sa. O i sa o papei fo ai i lo tangata. I lo mo fia ai le tangata e alofangia. A whapeo se tangata e le ango iaimis. Ai lo mai ku. Pe tai na o wai atu. Ta ese fo i la monga i lea taimi. O Lucila, o lona a inga lona rua. O matua ia, a pea le tina i a tarai tupu. Sa fiti, o whai langi langa fo langa. O na uso, o na tuangani. E la vaenga le o tatua tune ilungu. O resi o na uso lona rua. O le tua fine, ia fuatino, sa fiti, la tu. O le o tele se whamtaranga i tua. Ina nei umi na wā. I taimi o raititi. Sa o vai e Lucila. Sa whai laku lea whai sa whai wa o le Moonlight. Sa iai a tarai tupu a whai langi le kōraunga. Oftine iai o moe lala makelita. A whangare le sa whai lako au siwa vai kaule po le se mea le iwa wha. Ia sa kau leia e foi le kako ngu. Ia e foi wha ngā tama. Tau mai a foi le tina ia Lucila. O ngā lue i te tonu o le nuu o tamaitai. O le awaluma sa whai ngoa ai ia vaitai. Se ia o mai lava. Ina veo ia. Ma sui tamaitai. O le nu. I te tonu o le maa lo tuto tasi o Samoa. E ono au tā ua mua, o Lucila, o lona tinalo na rua, o lo matua leo Milo Valley. O Lucila, o tama lava le lo matua. Tā whai mea whātasi, ma ia tausi ia Milo Valley. Ma la oe le pingo pei o tā ua, e le tua fine ia Lucila lai titi. O la fianga ia Fortino,
o le tina ia Lucila Hans. O se tina e tele se tamawa inga, sa foa iai e le atua. O ia tamawa inga e whapea. O se tamaita i e anga malu, mata ata, roto mawalalo, ma lofa i soo se tangata. O Lucila e le ai se taimi po se aso, e fōringa wha ai. Pe ita i se tangata. O le tele o taimi ma aso o lono soifua. E wha awhelo ai. Matali i tangata i le lau fonga fia, ma le mata ata. O reisi i tamawa inga sa ia Lucila. O se tangata tautua toa vai. O le tele o aso o le soifuanga. E nao pa ua lava moro tina. O risi au vaenga uma e i whafo. O le tina ia Lucila, sa ia whaia le whaiva o le tautua. Ilo tina, e fitu aso o le vai aso. Tae au auli afi. E le misi mare mea ai. Tu sa lava pe na o le whaarifu. O le e lei fo i e wha sua e lei. E wha akalele. E roa tu lava le tame titi mare mea ai. O Roman, o Lucila lai titi. O isi au mi la ikia. E mana tua pea. E tuli atu lava e lo matua. Ma e lo tina. Ia o na turi maleo e ia Lucila e latu e whaile fo. A fo le mana. Te meo te vai atu le lo matua e o vai ia hoi lele. O norma. Nga ngau kwa Lucila. Ngau ma le fo ia ngau ma rosi. Maka lo mar fartartala la ri. Alu ia. E uma le aso alu mar po. E ke i o ku aku rang whanga la iki. E su ko feo ua ia. Talu ai, ono wa tato winu, i le ipu vai o ona. Wea i te tato le loto wha vau. Loto ti ngā, talo whae i whanau. Whanau o whanau. Whanau o tina pereino o Lucila. Ile te Salonia mua, alono mta upo e wha. Lono whai upo e sifuru matonu. Ia tātou no nofo maa lama. Ne ia le wha vau. Pei ua le ai so tātou wha moi. Ai se a. Whai upo e sifuru matonu. Awa whai tātou te tai tonu na maliu Iesu. Matoe tu mai. E wha pēnā fo i lātou o e ua momoe. Ile le oti. Au tasi mai Iesu. E toe whaolaina i lātou. Wha tasi mai Iesu e le atua. Na toi tu Iesu, o lea, au ane o tātou loto whāwau. Awa lo iai, lo tātou whamoi, o le toi tu lea i le ola e whāwau. O lo moe Lucila i le taiminei, te yo, na toi whātu mai i le toi tu. Lea uso, ia woka, te yuli sasa, ene, se u, le maori ia wata, sefa, ma tō whine e ati. Ma o tō whānau. O whama lo whaktai. Le tausi matua i lo tō tina i a Lucila. E le tau mate o whaamalia ina Lucila. I la o tō tau singa. O le atua lo sila o no whonga. Na te whamanuia i a o tō. A leo o tō. E ala atu i a o tō whānau. O whānau a o tō whānau. Lucila. Paftai ngaruenga lei sa e whaia molo tina. O uso, tuangani, malo nei tangata, whaalongo ta. Tai tonu wa saunia e tamaa whaelangi. No whaanga mau mo oe le tina. E tene le fia mori mau e soifua, le fionga i afo tino. O le uso, o tina i a Lucila. Ai manu lo tato taimi. Ai ai se upu ua la vale, wha mangalo. Alofangia le atua le nea fiafi. E se fua la lei ira o fainga ruenga paia. Malu o paolo mangafa
O mame mai, we masani u poto ni moli mauino, ni aso fia o Lusila Hunt. La fai watu ili pese alitofini. Ia la pa o matu se matu o le mau le pese. Mau Lusila fia pese. Pese pa le mau sa, te o lau. Ai ele teni o fai koe. Sila, ki le halu a selo. O le halu mea o kupu ya oi. Mai ora se whalai o ke alua I mama. La kuka I amu ia. Papatai ia Yesu. La whai matou pese matou te ato whātua I se o matou uso. To fine. Pele a matou. Ako ngoe. A paulua. Ia. Ako ngoe paulua I ia lo. Leo malie I whaponga lele. O lo u leo leo. Mamo ele ali. Ele ai se. Da te tai tai au. I vai ta pele mu. O te mo e pile muai. A pa ala tala ta mai leoti. Ele ai so utoi pala ai. Awa olo mana e ma puta mai ma fa malo si mai. E la pese maoli nanga le sa Lusila mai sila. O mo onga ia se uso. Wa ke le ko trese. La uswa la wa la uswa ka umalo le umalo. Mo Maria ya nei o tato waiata kia kahara tato kia nui te aroha Mo Maria ai nei o tato waiata kia kahara tato kia nui te aroha. Amen. Papai mo leva noa pa au no smata ita. O le aso nei o le aso fifia. Tātou te fifia ai. Na o le walau pa ia le tua. Ta tonu o lo fifia mai le tu fine. Le si tu o le veli. O lo fai o na sila fia. Tātou ngai inga lo fai le taimi nei. O te walau atu i le tu fine i a siniwa. Ia, tuna atu le vanole ia siniwa. Ia ona ia kulea so ma le tamaita i o olo ma wala i wao. Kaman mole. Lupa ya o siniwa oi my first session Lusila eu sou mato sina sou ya sina tupu na to ya lo mato ela Tino o sose rotina Manaya areanya me fala bela de que ayo na ese fio caloco y tira fia asisa y fia nada
O meu te mana tua ia Lucila, sa ora mai pui o ia pia, sa matou lofo ma uso viola, sa ma le tua inisi o tu viola, sa matou lofo ai, i Lucila o releia, pai o releia, ai sa lofo ai o so ni ai o ustoi, i tamaiti ia umas foi mai a Lucila Sabidela. Ensina o treino a Lucila. Ele falou um alfabeto aí. Suing cara de mamãe a Lucila o oi a mama de ai a lua masanya Lucila. Ele papel na cara pai. Ele papel mai o pai kaya na mare ai fia foi a pensando enjoy a na me ai caro faz quem Lucila pango pastai foi o maruro ya be mani kuri mau pelenya so depois na parte inga ya tato ia tato rotoa ropa, ma tato ora fia, e voi tato pisa fua, tau stilpile mu, ia la orta, ia la vera uma, ia taimo le abanoa. Ia whaatara whaatu mare a ngana i whaaloa. O le monu mau le whaatau no ina. O le manu mau a le nuku tai. Ia vea ia o le whai masui o nuku tama tai ia. O le awa nunga o le tātou nuku. Ai, o te tūra i le ngana o le whaaloalo. Le awa telen pali mi ngau i te tau ai. Lungo o tātou tai le sunga le popo. O na malua au tafa. Ai mai se foi. Ya o le sunga le whatonga o lunga. Pāwhtai lau sunga le tai o le sauninga. O na ora. Tō mai se mātou mtu pala mātou te whaailo ai. Se mātou mau pupu lawa. E winga le mātou mawhtanga ma le fionga ia o ranile. E o wala au ia ilo na matai. O le mātou mawhtanga whaale au o lunga. E o lautana noa i o na winga. O winga o le fionga ia 14. I lau mai tau. O se tamai tai e ese le loto mau lalo. O se tamai tai e mātangi. A o le tai me whai e tana noa ngare o lunga. Ia, e whai a sana sau noanga, whai e tunga tangi. O le kumoni lawa le nā. E loto vai. O se tamata e lefo i fua le nuu ele a ai. So se taimi fo i mate o mai rona mahota. Ia e wala au lawa Lucila na i o nalo. Whai mese i wha mole mole a mese i puwai. Tau se mamo le whalo o loa le a mai le anga le whape nao nau. O ia se tangata sa tau sine nu. E le ngatala i o nau ringa ia tau sa afia le loto mau lalo. O le loto alofa fo i. E le mana o se me wha ale tonu. Ai o te tala nua fo i lana tau tua ma tawela i te tono le nune nei. O le afi o anga nei. Aura i titi rawa se tulu. O i nana a mata i nuu wa ai. Sa a mata i le tau tua Lucila i tono le nuu tamaita. Ia, o lea lawa wa. Tau tangtanga i mai wa sinalo uru. Tau tua lawa ia Lucila. So o lava se vaenga sa ia. Tau tua i te tono le tatu fio anga. Ele ngatala i le tele o tau sanga sa tau tua i o ia. Ae sa a vea fo i o ia ma sui tamaita. O le winga le upule sui tamaita.
o le vā o Rusila sa avea ia ma se sui o le nuu tamaitai i le mālo o ana matafa i oi sa whaatino e asiasi le nuu ia so o lava se vaenga na whaiwi poti ale le mālo na o ia fo i lai fia ngai ma le mālo e o mai awi poti whai mālo te tono le nuu tamaitai o lana matafa i oi na sa whai ia ai ave ia ni nei tu la mātou te momori a toile a ngana whaafitai tia le lawa i lawa Fiona Nusila e ui lawa i te leo la ngona mai le mātou tala ai o le whaafonga na i o walo i amalo a hainga ai ngari se mātou mau i lau tautua whaafitai te le lawa mo mea uma whaafitaia le lau tai sa pai o le mātou o le awaluma so o lava se taimi o le tātou mawhitanga e whao ngāo tupi e tele o taimi e whawhanga i le nu whaafitai ho ina i o alo o loli lango ina ma le e soani fo i ma le lofa whaamaoni a te oe a avea oe masunta mai ta i tono le tātou whaamangalo fo i se o le nu i le tātou whawhia mai ai a tātou iei ma e soifua alofangia ia o umana saunia le tātou tamau le langi ia nānu le lei o maota o tātou lana whaamau e whaamavahu a inga o te whai eile nei mo le mau ma le anganga na roto mau rana e le sofa i o Yesu Keriso. Amen. Amen. O nei taimi e o ia au te wala au atu ma le anganga le whaaloalo ia a fio mai a sa awa matamaitai se i langi lawa le tātou bese lea ia e mori atu ai o tātou la whaanga mo ia a moli Elo sua foi Yeshua, o Maria, eu te amo, e a logo tu iluma, o launei, fa amanu.
Baca wabadua matalofi. Malo. Malo faftai atu le no o tamaitai e tu sai ma le molimau matangofie ia le ua o fanoi le pikopo se tu mai ana i minutena se fulu ia pina tuai le tato molimau fai ia o nei tamaitai e tele taimi o te sauai o te iloa umalava tamaitai nei la tau te fia tele i le tamaitai nei o Lusila o la tau e peia o ni uso Lusila ia tamaitai nei e le mwhai fo i ona whaangaloina ia o tele o taimi o te sauai ma o ilo le lato mafutanga o le taimine lato ina atu i atu fo i o se tasi lea o tamaitai e sili fo i o na ia e mafuta tele mai e uia le mamao iuta ia ai e tele lava taimi e sauai ia ma asias foi mai a Lusila sei tuina tuele manoa fatanu ai ma fatinu ai sana molimau Tarofa al maya se pati se tato i aieli Ngai ngai untuk apa? Ya le tu la tu pasta ya manoa o tu na mai ya tia. O Lusila. Tu ala fana pasta si mato. O au tamatani. O Lusila tamakfini. Nei te mo tu pe mai. Po le ale winga. O la to sila fia. O le afo o te iloa. O le ala nana o le sauai. O le ainga o tamata. Le angai si a te au lo ainga. Wha mua lo ainga. Le anga o lo ainga o te maliwa. Le nei lai tula. O uma tamata i mātutua. O toi to lua ma ua tangata mātutua o tamata. O toi o tamaitai matua o upepe. Tangi i lima. E lai i tonu o le ainga o sasi a. Ia maa u le tau talatu. O lo wingoa. O sua. Tua lupe tu. Wa angi talatu. E le leia le motu o le paa wa iloa. O lo wingoa le na. Ai whakupua. O tu. O lo wha umi o lo wingoa. O utula foa. Sua utula foa tua lupetu ba anita la o vale que leo ninguém mo ai la kikia kamata ai fa fetai le tua o le mama futanga ma Lusila e sa o le tua ngani ya Josefa e masani ana sa Josefa ma fai mai atia ma te o ita mele te no foai e fai ese maloku o fa kulele sa ka fa iskalo ko kele anga la ka la ki feino ai le mawhaina o mai tei nei le mamau. Ia, o le mama futanga ma Lusila, e le mana o Lusila pe o na sao no le taitai o le, la ai ngata maita. Le mawhaina o walu te fia ai. O te tau nulo i a Lusila, e whaapea le mama futanga ma Lusila. Paseta si fo i o te maita, e sa mama so mafuta, o lona suafa, o laumua. E le mawhaina o walu i uta i tonga vau. O te nofo i tai tonga vau. O te le nofo le ai. Le e musu tele Lusila i o walu. Ai le o ngai o ila na whanau. E whaise me o te ai ai tulou. E masai no whai Lusila, vai a Lusila. O te whakolo ngā whatena ta maiti. Ta mai le ai. Le ai la ngai lei se sili. Whatene so se tu ia. O mea na mai ana mua. A o le a mau so ui pu vai.
whaafitai. O le e whaangalonga tā ia tia. E whaangalonga tā. No le mamafisa. Pe e le o le o maua pe e le toa tele. Whaatea. Ai po le ale winga. A o maua. O le uso tu o fe. Se tonu e o maliene. O le talaanga o si o mātou ainga. E toa tonu whawhine. Ai toa tasi le tamanoa. O whawhine ia. Le ai tupunga atua i Lusila. Ma leisi tu i atu le tua tu lea. Ai tamanoa i tupunga maiaia. O le mele na e aoa o na wha malama le. Na tatou nofo malama le atu lou le pa i o le au baa. O no se wha matalanga o whai. Ai o lo so i fua uru pepe. O tangata tonu ana. E wha mao nia la wha matalanga. Le whai atu le. O tangata ua mātutua. O uru pepe wa iwa sifuru matasi. O le ala o lau tala. O tae au. E fitu sifuru lima e o teu sang. Le la te wa i o uso lea. Ia paua le nganga, ia tafi mala fai ngā malanga le usu. Awa tātou te loto wai mai, o tau i whanau. Ia tau maua le nganga le tau tina. O i tau tina o se tangata i loto aloka. E whai a inga. E o si a e Lusila si o mātou a inga. E o na sa noa fo ia se tasi o uso. Ia ngani. O Lusila. Na te le whaatua o ia te ainga malea tina umai lo Lusila ua mātutua. E o ai ai tu whanga tau mawha Lusila. Amu ia Lusila. Ma ue pe ana whaate umatatou tina. Ma ue pe ana whaate umatatou tina. Tatou te wa ai alo tina ua mātutua. O na tatou wole ane iai ele o fietang mamafa. Ai tātou mō tātou wāsi ia. E o fo ilo tina. O tele o whai e fo le nanga luenga. Leanga ia. Leanga o te mamau to ngā bau. A o tina iai le ai. Ia. O te tautala atu amalo uava mlo whāloan. O nā o e whai le ngā luenga sa whai e Lusila. O whāta i ta inga le lei. O e whai. Ma ia tō maua le loto maulani. Tu ia ni mele on fai tala man tala pelo. Ele estou me mawai. Le anga le la fai ati au tau. Tu lo wale au va. Salu tau tala ingol mali Lusila. Ai se an tau leo atu ai ati. Tali mai ati se au tau te mai. Ta ia no sa va. Se au tau te manatu fatau va. Fai fa le lei. Fai fa le lei le no. Ya fai o tau fia o tau tala in fa ma popo no fai le le. Ya o le moli mau pupulia. So i fua na o Yesu. Paftai tu. Ya. Leo tau e tu o ia e tamatane. Ai pe foringa mai o matou. Tama fine. Ai le o tau e ia a o ai le iaino na tupuanga. O lalorangi Samoa na usu ia kakalainga. Kakalainga e o uso pai makanpo. Kenge ko koru, ia kenge koru e le usungaf. Le la ko ngange le ko kasi o ko faiongo Isaia whamausiki. Sa ka ua le ainga ngā vai kaimi mai le kupulanga o le ainga sa Isaia. Sa o le tu ngau sumai lea o lalangi Samoa mauai lea ia o su lalangi Samoa kakalainga mauai lea o ku lau kele o lau mua sa eu o kaua solo ma se kaua kuleva ya sole kokas o kula kele la le kupunga mai ma ko ngausu mai ya lisi amangi
le lai ai le ainga ngei o le Shrouder o lo lalo langi Shrouder o papai ngausu iai mo anguku salausa o kangipo ngausu mai iai laupa lea I whare ula o lo iai suli o laupa o kangipo e nge fiafi o le sa whangoi le kop ai pe ia o pelo ana ngole o koe mai a koe kasi a famole ia le mon maule fia a faisang mon mau o le ngale kia o sofang ka mai a mavai le ia o ka ko suinga le pese ngai foi ngai ai sau me mon mau dia pa mon mole mau dia ia o mai le pese le tu yo vai no tato va a mavai ia ona wala watu lea ile wala tu al fautua maununga se ona faivina tato por clam ai tuina atu le talo faiu tuina atu le avanoa ile tato tamai kopo pe amavai le le maule ya amalulua tfoi de suma kafengaina ya mese forte ta ya mese pa ia mare amali mare ma ave esse wala atasi le ya olo binu dewa so tau mate mai ya kenge na mare Loina, fetine ya paipa la lua se walunga. Ya. Olingo aku ana. Ya ole ala lo chulai. Te faisa mo mau ene tere se mo mau ma de la forfana. Ai o te fia mo mau in ma maftanga fale wo. Malusila. Olea moli mau ni se alo usila se fainga wo waleva to ama mala ne ya mausila ile afe iwa selau iwa wo malanga fo ini usila no hisi ofuanga ale mama ftanga mausila na amata mai ile tasi iwa malu se fulu taimi o mau popo tama ata e mai tau lea ia o fai langi to tele taimi matutua o le awa luma o ma ua malusina e pito i feolono na mai tono na waluma ai e oka fo i mai whalungo ta taimi matua ia e tele ane mali te tatonu ole ale ungon whaamtala winga nei tawat o se wo e pele lutu e tutu sa pau ma ua I mali fai mea mate whiwa ia ua malanga nei nusinga ia a lea o te manatua pea na mea mali ia o lewa o matu ni mon mau I le alofa o lusina te le amo mau ia o te mon mau a ia sa o le ia o lusina o le tangata pito e simi ne anga to e lima fuai to e anga le leiso se mea a maua e se mafa fiu le waluma ile tasiva iwa lua na o mai ai le fafifianga le samone o te wila se faya to tana le tas ia o na alu le o le mato fataunga se ya okuso wa se tema ile tasiva
Iva lua. Na o mai te wile tonu Samoa. Na alu leo ni mato whaatau ngā seia leo waluma. I yapia. Alu leo ni maapanga. Ma ave ma sei. E lima ma auke. Lima ma seipua. Ma tawoi whatamilo tauranga. Ma waisina seleni. Ele stara i mako auke keki. Ia na umalele ma sei. Lei ma se tupe na o i steno au lele. Ia ma tele o tomaitai matua. O lewa luma. Na ilo matua wa whailangi fōlanga. Lei ma se tupe. Ana taulia uma maui ale afa vitale. Ota se te leo le matupe na mai stama. Ma mai whaakau e masi kareki. Awa taimi o mahula hula. Se itu loa a whenga nei. Ia ma whai ma ua sa ukong. Ia ma mai lo leo whaasala ma ua la waluma. Au soifua foi kunga i foi mua i o ronga wha. Ko kei loa ma sila fia. O kanga alu whai e ma sala ma lusila. Whai mai lusila e kia. Alu e mai sawa king kanga ngiangi ka o ka whai alu ngā kai. E a mai e whawhanga i lea waluma. Ia maolo le malusila ma whai alu ngā kai i le. Ia kofu ma umarkanga. Amo mai le whane o kunga ifu. Ma ngalo e ma sala. Awa ma aia kupu. Ia lusila ai whaalongo mai. Ia o ka newa lea umai e sāwhai. Ana ngā hua e aru. Ia lea ke o la. Ia o la ukoe wa ai moli moli a se awo pele. O le kausanga nge. Ia Februari. O koe fo ia ingu sila e sa nge. Ngau laku leo whela o whanga o whaamoli moli. So walua koe whiwa ai kāsea ia lusila. Ia ngā woo ai ma ai lusila. Ave le kupe ia lusila wa kei longa. E whiaru wa i o lusila. Sau Samoa. Alu lusila. Ia e kere ngai me maari e. O lusila. E luanga nganga lusila e whaonga. A o ngā ika lusila. A e. Sau loa ia. Ma le whaspangiolo ia. Wa le loa e kangaka. Ioi. Ia le mea la lea. A maonge ma ke ka alu alu. Ia e alo a whapeni mo lusila. Ia mea ora fia ai whape ngā. Ia a la folo mai e kua mai si mau mea. Ia paule sa umon mau. I ngei a fiafia ke mal awa pisa whanga. E eri mako pese. Wa le wanga wawa ngei pese. O whama vai se o pele. Ia lusila. Ia lesa whamon mole se su mai. Ele umi pese. Ia usau sa kani. Ia la ufai pese ngei. Ngā mai mamau a. Ngā mai mamau a ngei au fai pese. Ngā fasa. O pese are fefe e lusila. Sila, ia ngofo mai no lunga leo solo pese. Se ka koe oe mengi alu e. Ai e noa inga nea. Se pese whanono I longo langa atua O ina ulu pesa turi Maua leila
mapusanga aetalima e whanono wano wanganga tu watui Yahweh ilela ngilunga ile malo ole punava ole ola mai mande mafutanga leo siwa ya tatana Lucila e aune alenga lo e yamanga Mongale salau Fia fa'ata si e fa'ababa Aolene wa e moima E tunga mau Se amu ia dela E ngoto atu masang Ao itane ole ale mano e mafafau Kung sai mai ako. Ai longa a etosau Ilo umafafau Lucina e atalofai Isi au fanau Ifia lisa urotonga Ai leilo mai le polonga Lucina e oleanga o we ua e sola Tua tui na oe imena ngilunga Ile malo ole punama I ole ola Mai mande mafutama Leo tiwa ia tatanga Lucila e ole alenga Lo uile mama Lucila e ole alenga Lo uile mama Naro. Moli mai. Pupundea. E momonde ia matou alfanga mole o pena e alusina. E o tol fanau. No tostele. Ia nisi o to fanau. E so o to tinani lo tostele mole alofa. Ia famanuia mai le atua nei fia. Tai sumo fatengai mai se fo ia tai. Ia manuia ko. Malo. Taila se iwa o umanga ufango I le sunga le kopo ai pangalea le lava ye lava nisi olo ye lava nisi fa mole la sunga le kopo ole ave le kasi avele kai kasmingu ke nisi fo io fangau isi fo io
o la ko fo yo lo fia mo li mau o kami fa penga e masangi anga i kai de siko inga konga yo nga umar kai ni ya va ko fo e de alof no fa mai le ko inga konga tari si ko ta i mo to ke ave fare maki ai wilea ole fa mo mai siolo ya kasi ale lu ni oke fa so mai ya Tino ya fa so mai le e o mai na se yo ma fa ya ngawi ma net se yo ma fa pe ave eskai ya solo ya sai la vamos le no tu sunga fa penaiga ese le paia mal las yo mon mawina le dia flat ya tu la ilava ona ni mo nga lo fa foi o vai tai mi foi sa ma futa i male tina ya Lucila por la fionga ya Fortino ya e moli mau ai le nega ya o tato tumu male o tato amana ia foi ale fainga malanga le tina ya Lucila por la fionga foi ya Fortino le ya la ai no tulai o tulai la wala uia fai le moli mau ona le mafutanga ile matau pitonu uma Lucila pei ona moli mau nisio o uso tina tamata i winga o Lucila a o mafuta a o winga foi o Lucila i matau mafutanga pale wifi ia e maalie lava ma o temi foi kapene e ave ia na o lele ai tu uani ma sei ona o lea o le ava malfalo alo leanga maalie o le tina ya Lucila le mato maftanga o Lucila o se tangata yanga malu o se tangata foi e falo alo tumu li falo alo wasa o ia o nai foi o tina taimi o tamaita i matua ta muli ai lava loa mai ai winga foi o tamaita i o no ai maisi o le afionga ya Lucila leo al watu Lucila sa mato mafuta lava ina watu ule tofi ya kisa ole afionga foi po to faya nganu male mana sa muta mainale to fata stasio tamata a termina ya Lucila ole mana ya yo le maftanga tamata ya nei tau pe mai e ai ni winga tamata yo no inisi foi watu ya yo tofi ne ai ona olea e o ala tauia ile amana ia foi ma tau tamaita ilai ya ni te wa taule pua mala fomai sa malulu wat ole o mai foi le o mai ai tamaita ile ia fia sa longo lava na ole pitonu ala la ona ole e ai sa fa feona mato falongo ina ma faia foi tsono o tato nua tamata ai fa malulu wat o lo mato wa nganga lofa o lo mato fa yuso o lo mato fa tina ya Lucila ile mafutanga sa ya Lucila e ese mali alofa Lucila itamata ya o le mata mafutanga ile mato foi fale ne ya o se tina lava e faltua langa ilo Lucila o le mata ai ngata e ya taimi e
Tapi peat. Ai o saula I. Pau al tala Lucila. Yolo. Fautua. Fautua I nai o uso. Fautua ngani. I oi. Te roa ai la lofa Lucila. Pau ngā mai lana fautuanga. Walu Lucila. Wa telefoni awa onga lei o maso maua. Ilona. Loto file mu. Ai masa foi. Ole. Vinga tau sa fia o Lucila. Teni matau te nofo roa I whalo Lucila. O afa te singa tamaita. Ai lei reni se me ai. Tasi na ote. O neima na. O winga na o Lucila. Ile manao. E o tamaita. Pe o le ta ua e fo ile moima. E o tamaita pe tuumuri. Ele iai se me ai. Po sina vai ao se ipiti. Lea. Ai whakalongolongo mai Lucila. Lucila. O matou momo o ngā lofa mo oe. Ia manuia lava lau whainga malanga. Matou nofo foi tono tatonu. O lea whaonga au whautuanga. Matou whaonga ina foi. No wanga maalia I tonu o nua tamaita. Ma lea lofa tele mo oi. Ameni. Tai lava mo lava no. Mo lava fai ese pamtalang pupu e winga le mama ftanga mo Lucila. O Lucila se tila ese le alufa. Pe ia o sa uo. O le alufa ia o Lucila ia mako. Kwa alunga o Lucila i Lucila. No vili mai ia. E vili mai palmai. O mai o ia o mai. Papea uia ia ai koe malo si Lucila mo koe salsa mo. Ai ke ua. Text mai isi o mako ainga i Lucila. O Lucila o maliu. O kandio. Ona o sau ia Lucila. O te alu no kawa ke tulua ke tas. Ele aka ele mafkanga mama fkanga Lucila e fanga foi Lucila. Eu manhã caminho que ele tá como uma liu Lucila. Sei longa ele ainda se lá que eu falei com lá mai lope o que ele iva. Ele se fulu. Mas ela ia Lucila. Eu que não olhar foi isso o que vai de levar por isso. Me fa ficar ele a Lucila mo fa kuanga le lei ele nga kaya o kuangi o ese le ai tia. Fa kua ya Lucila. Ele lope ngalo a festival mo ko. Lo fa uma maia vai ngale fa fa. Manguialo malana sila. Ai la como na dungo. Ai lava nga. Cholo. Aftai Fotino lo fiona. Foi mauno. E lava na ile na fatas
o le oria o le e fai se lua mo mau ia fa pupu ke ua fikua o le kopo e momoia o stai nei au no taua ai tro suma tai sa minga suma i ke mo se swai ai se pa ia malas kasi mo no ina so ma to tina ia la mo atu mo mau na e fai sina tele o mea sa o ina ma le mafutanga matina o ina o ngataua ia la fa mo atu le so le tisi ya net Tēnā wamore no. Le tele je pamtaranga. O le netina le mapuluna kontua. Lo ni o langa. Wele ma Morona tausinga e tia. E fasia i upum tala te mi umoro. Ma wa ufa e sita mai tete param taa tina. Le mapura. Le varona tala te uma te me mati whiarai. Wa ua e te le tuli hoa whangama Mua te uma. Iuia lea ia te te umarawa e. Ia, aore he, murimaku pu'u, kutina. Ia, taina va mo le wanoa, ia. Le Facebook ma ia o le so ampore ni au la vale ta ta fefe no tina au la vala ni ava ta fefe no mo tua pe asaule ta tani o ni ti man tua foi la soni au foi ne la so e meshe no tua ina ba tu no foi samo ya soni a fai me ai no tua ai to titi uma ta mata lu mo tua fai mai ave me ai ni an lo van Avin me ai ni ta ya ta tu avin me ai luiti so on mato ai fai fon mato me ai to ti ti ale to futa mata mato ai ngani ko o winga nga no tina e mana on no tina tu faro na rofa mai o fale foi o milovan pa u le o fale e boy esse mo tina pa u le o fale e alun mo tina mo esse a su e mai foi sesse na wa li e maranga mai fa fai me ya tau o ti pisara wa li Jangan nak caya milovani, apa sih ni? Kalau kita caya milovani, alu au fang pinggul malah ala acua ini malah tu. Macam cina aku, oh ida cemi au tu kalau lo fo cina ida you, kalau lo ana teas kuda cina kalau lo lai lai you, alu lo macam ida you, ya lah tu lo macam tu, cemi au tu lo macam ida, imaru si lo macam ida dia siapa ya, lepas pendek lo macam apa ina lepas pusat lo macam au mai fina le wali mai fa. Siapa yang macam siapa nak cuci dia faham cina, mesti tak ni. Anda cuci macam tu, dah bos cuci. Fesi di faham wali dah faham. Jangan nak caya cara itu. Winga ngalu macam faham macam mana winga. Ina wa ulu lo macam ye man dia pas saya dia tu mufayyan cina na suya na orang awak dia na yang masih sangat teruk. Dia tu mufayyan cina ulu man pada awak dia cuci aja. Awak mufayyan na pero tanga tayo foro na ola mo dia di e uchi pero tisi sai mina foro na ola mo dia di ai fa sai fai na di na yo jeli ni me na wa ke mo mau la sutina ona chale no lo machu le fa lo mo le va nga yo ta ilu se fa pa ko sa va fa pa ko ale o poru pe amba tu e ta no cho ya ma to pe wai ku no ko sta le tu pe au mai mo ta on fi fai uma fa ai pu le to fa mai ya tu li se sia de ave na ta lo ma tu le ka pu e le fo se sia ron fa na e le sta na no lo ma tu lo fa ron fa na o te mana tu se ta sia so o ya ida o su e ma le pe mo ne da o su e ma le pe uma ta ta ka mo mai pa ta ta fa na a woni ja i o da o su e ma tu su e me la o su Sang waru sama sasuk mai ave umma mela pis ai o san sa fai mai o fe mo kia ya ka me ha su ye ya kana o su ida
e o ke ngia mako e o ke ngia mai mako ai le o ke ngia ka ngaka le ngaru ya ia ma la su ene ma fai ona ngalo winga ma totina o winga ia o le alofa soan lo chomo wala lo cho lo fai so se tangata o ai lava se tangata e sau ma to fale se tu ele foi fu na tangata pela titi pe o tiuti e alu lava tangata ma tupi o se mantu asola ala fo ma tupi yo anko mo franfana ama ko ho i vai ke ela titi se fa atau e mai e te uma tono ranga atu tupi fai ranga pi ko po ma po ele longa se me te fa o lo ma tua e pe lava a inga yo e mana o lava lo matua ile misi ai no lo milo vale le ai nga moni fo ina lo matua ile misi aso mo pe o ma towe misi lo me ai ya ko ke dia ma ko fa me ko la mo le vesi me nga kai yo ya rusida o mai yo ke la o ma ko lava e ko ya o ke lo mo ko ai mam stai wa para au ya tua o le o mata mata le li e anu ya lo malanga ka to ke rai na nu fo le bana uma sa ya de tu o ta tu tai da mo le bano ya fastai mo le bano mo le bano pero ai te sun pa ko fa pe fo i pa ia la slas le ka le si lo tu pa pe fo ia nga lo ya mo to lo si la fia lo ni tangata o lo no so ta ya o lo tama ya woka pe nina ia e to a lima tama to a fātini ia wa oe unu matua i tama ale unu matua sawa o tene ni matua whanaunga ia wa swafu matai tene nei o lo uingoa tu lasnu ia e whai moni mau mo le maa maftanga martina aso ia o laititi o tina i oki e tusa le lava lo matua le ma le tina le mate no faila pe ise si o to si la fiel lo matua de o le makua oke lava aola na fasi maua pe io i e fale su mato tina mate sulu me ma se o sola i titire o le si aso fasi au so ngo foi pe a to se vai aso na le lua vai aso no foi ia vai lo matua wa na yo manu na mo mai me fiaru la ya mo foi la ya ya e aska kaun bolia ya ma o mo se tinato ale uila ya o que la ko ila pe tasi se asu ya ai fascina ya o sulu mo foi na i o pe fale si do mato fale o foi ngale o sulu e sulu me malo lo wai ya e fa tu mai lava le lo mato ya ma o le fa longo mo sta e mau wai le me au nga foi sas e mato ya e fa meta lo mato tama manu fana i upu matala o tama manu fana i upu matala ia mama manu ia lo malanga ai ila upisi le o te fia i o i niusila o lo tinu o fia moe kangole e ka o ina le fa moe o pe o upisi le o te fia pe mana tua nei si mato tina ia mama falong mai se u so la pesi o wele le sa u leu
ta Anu wafa anu saia Oe sinia Lava oe Tina lei wata Oe ore auri So sonu ose arina Oe ore fuma io kua kuana Mama au mai lo a se io umoe ai Pa e fusia tuita Kunse mawhanga whanai E kia mana tua Le toronga sa e whai Ai no uta mai titi Ula unanga sa o whai Mama, ia panguia lo malanga Ia maua songa whanga maui Wea I mei re tua Ia first time lo o wanoa Maro Sa ole wari ia Na mei le makoa E se la o lofa I la o whangau lea Ai pau ane mea A sua I ka making siringa pepelo le lalolangi nge Sua I la wari ia Mawai le saunuanga le Tonga kopo Ia na Sumai lea le tato pese lea tu I ova I lo tato wā Ia e wana watu I le Fautua maununga se I whaiwina le tato A fiafa le ainga Ia ma Whamanuia tuai ma le tato Tau mawhitanga ma le whano lapa A umi le tato po Sala ina uma Wow, le toi po Le tato tina Le toi ai se si avanoa E mo ma wastas Te tai au Pe lua Pe anu Ale pomoni E le tau moli mawina Le soi fua Lusila Parfa Halt Aisa Moli mau ale aso Moni lele upo le poto Solomona E sili le aso e otia I lo le aso e whanau maya Au titula atu le pokalam I le iaisa mano le kopo O fia lava le au kopo Ia au a ke maua la mano le tai whaftai tele lava Ua e umaloa mori mau Pai le pese Tal whai Ai o le ta iala o le nei afia O le whitalainga Iesu Wau nei le ala O pumoni maleo Le alua tu lava se tasi le tama Pea leo I mai La Iesu Awa o le na Mo le whana Uli matai Watasi ne ai mto tele le kalesi Ele le yalo moe falsa Mfale lo E tu pas fa la vela jotia Ala e oti fallo Ale anga le oti le sime Watalie me itanga te yatu O matua malama le lusila Le ala upumoni maleola Ta pena lo whamana. O e te leo I tama. E a le ui le ala. Le ala o le lalo langi uma. E ui ai tangata whatu tuo. Le ala. O le muli uma leo. Tongi o la keriso. Uma na saunia. O le tonunga le muna le ata o le whalta. Mo le ola e whalwa. Tau sini o uma iai. O le ala le nai. Tau sini o uma iai la kisia.
lu ile na mo tu fa na mo ai nga tau tuana lo to wola i tala ya nga le mai le di pam niel tamale lan mo pe fa ma fan fananga mai le tua lo na nganga wa pa io lo tu ai nga tina matua mana ulusina sina me se foi polo mangafa o e fu wifi mai wo mai masan ele tau ngo fie foi malanga mai mi pako i New Zealand e me se Australia aya a vai me uma le lofa e pe na ai New Zealand tono le ai na mo to fana mata tal no mo to luo ka to o te nei lopo ya le me la tu ile lofa na kaola me ao le lofa patino me o ese ne yaso ai ona le tupe o vai ai le lofa i to tono le loto o le mafai ai ona lofa to tona i le tua oi ma oe ma lo o tupe ma fu anga nai tau aya tu tonu le mul fa tu le ola ya ke liso male tu e ta tonu ele alofa e tupu me ave e fa te leina le alofa ya tu ma tonu ai a wal fa mo ya anga leile li pa mia ya ta tu umalava sa ni ai ta tu me fa mo ya ta ya tatu tama vaya tu fatu e lo tatu tina le uso le tuo fine al tina nisio le fa mai tatu umalava anga le leile li si tatu nu nei a mesha sawa me mai tatu papela o pai ile sua foi Yesu que diz amen. Yo
mātou tamai o le langi. Ko ila ma le viinga, ma le whaatai lau fio. Na u whapena o na whamai aina nisi. Tā penanga ma sauninga whare aina. Ma mātou tina o le tuatine. Lea fionga ia potine. Ma mātou mori mawina, ma mātou wharongoina. Nisi o ngā luenga le lei, sa whea ngai maia. Nga lue ai i le leila lulangi malungo le nei tonga ele. A o soifua maula ai. Lea ua amia le tamae le langi. A o whapena o nga lue o ia. Mātou tatalo le nei api api. Le whale o ina o mātou manaonga. O mātou whamoemoenga le alie. O mātou tatonu. Ua loa o na e silafia. E te silafia mea uma. A wae ati lau silafanga. I whina ngalo ma o mātou lo. O na mātou tatalo ma na mātou nganga whaftai rene i api api. Na whapena o na e amai apea le soifua ma le ola. O na whai ai o na mātou ngā rue i tutono lau tara nei. Mātou tatalo tamai. Ye whamanuia lau fio i o mātou taitai nei. Le pikopo ngona marua au tafa. Ye whamanuia i le au paia. Whamanuia lau fio i no mātou whakot patonga nei. Ai mai se tonu o mātou nui. Mātou tatalo foi, e ala i tau mawha. Le a mātou whaunga ina i le nei afiaki. Ye whamanuia mwhapaia. Whamanuia foi ai mātou na tāpena ina masaunia. Whamanuia ai mātou umalawa le ātari ina. Mau ai so mātou malosi. Ana mātou tatalo lea. Whamangalo ni o mātou sasema ni o mātou whale tonu. O mātou ole atu ai. E lātou suafa o walo Yesu Keriso. Amen. Safia toi falong atu Ama imaule mafutanga wa moa tu
fatu ole ai. Ole fatu ole ai. Wa e alu se atu aolo e mata ole matu. Wa se ata e fa solo mai le ma fau fau. Ma I mau pe ana turn off for mai. Ai ua bala au mai lo matai. Lau au na lele na ulu fale mai. Sina e silo tawi lo le penina. It's on a time and my fire on a fire tawina. Olo alo fai fa amani. Sa engalue malepuno wai. Ole atua sa fai ma o tai tai. O ole tina moni. O ole tina. Tau no mai lo tinai le fale. Sa ia mo ina la tusi. Ma o upu ia sa tusi ai. Tina ea. O te manao ia e te tongi ina mai e te au tupu e mua o ngā wenga ia. O le sasa ina le vau. E 5 tāna. O lo tai ina mai o alala mo le tāwhi I asa uma. E 4 tāna. O lo fuluina o ipu I le tele o taimi. E 3 tāna. O lo taina o lo tautai tai au uma. E 2 tāna. O lo te uina o moenga I tai au uma. E tāna. Ma le au whai. E se fulu ma le 5 tāna.
Ina o te fo ia tu le fale. Ua le ai lo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o taua veina o ilo manawa I masina iwa. E le ai se tutongi. Sa o whaasusu ma whanga ia te oe. E le ai se tutongi. O te moe tau langa I po uma ma whaamawhana whana ia te oe pe a manu ulu. Ma o te talo mo oe. E le ai se tutongi. O te pupula fo'i le ao atoa ma le pō ma si I oe le whale mai pe hae mai. E le ai se tutongi. Sa o whaalawalawa ma tu inatu oe le a onga ma tutongi lawa onga. E le ai se tutongi. Ma o le tutongi tutu inatu ia te oe mo nei le oma. O lo uola, o lo ualofa. O lo umalosi ato e tausia I oe. Lo utina o le tumu I le ana lo fa vea oe ma whaola I le ahinga te le whaafiti pua puanga e ngalo whapewhea I le tina na whanauala na tama male tinga na loi matau le alofa e iona mfoa I taimi o pua puanga lo umatai nilingi mai lo manuia I lo utina Tina ea. Pangale tele o loa lofa. Sa e tausi, whaalawalawa, ma whawhanga I au ina I o wola. O le nei o mawaile nei sa o le tonga. Ai pangale alo valea ma loa vai vai. Tina ea. Ia ea lofa, whaamanga mai. Elena Tailona Lofa I too